How una dey? Good morning. Wa kada kada, wa like esan, wa dọmọ dọmọ. Lovely Ayemimo people, thanks for joining this video. Good morning, good morning. Good morning to you all. Good morning, everyone. Good morning. Na my better people now I dey greet, no be everybody. Saba mi la wo. Na my only better people now I dey greet. The only lovely people. Now I dey say good morning to my only Ayemimo people. Now I dey say good morning to. No be to enemies wey dey here o. No. Na my correct correct people now I dey say good morning to this morning. Now I dey say good morning to this morning. Good morning, everyone. Judith, how are you? So you are the first today. You no quick love Usa, collect am for your hand. Hey. Esiwo, siwo, esiwo. Siwo, siwo, esiwo. A gha biẹ ọmọ ghe ta ghọghọ, a gha rrie okhuo ghe ta ghọghọ, esiwo, siwo, esiwo. Esiwo, siwo, esiwo. Esiwo, siwo, esiwo. Esiwo, siwo, esiwo. How una dey, my lovely people? Good morning, everyone. Please help me share the video. Una help me share am. Thanks for joining. I no too get power because I just wake up. Wake up to start drinking my portable coffee this early morning. Thanks, love. Thanks for joining. Lovely Ayemimo people. Una see the topic wey I write for there. I say, Esther Edokpayi, be strong in prayer. Esther Edokpayi. Esther ne ovbi Edokpayi. Eke ne u na ka na erhunmwu. Werriegbe a rrie evba ne u ya rrie erhunmwu ba erhunmwu. Although everybody that loves you are praying for you. Yes, because we are seeing the handwriting on the wall. We dey see the handwriting on the wall. And I pray also, may God give you, all of you, peace. But with the look of things on ground, even if we pray for peace, will peace be there? I pray o. Ah, how was your night? My night was fine, mama. My night was very fine. My video, is it loud? Is my video loud? With the look of things on ground, even if we are praying for peace, is there going to be peace? Are you people seeing peace reigning? I am not seeing peace reigning. Good morning, Ritoto Di Bella. Good morning, my lovely people. Thanks for joining one after the other. As una dey do am before, my people, una help me dey share the video dey go. Hey, hey, Agbabiaka o, Agbabiaka o. Why I first sing Wokhin Onyeme, not just now. Wow, Ritoto Di Bella, thank you for the star. I sing am for the person wey born our own. Na baby girl. I pray for the girl. As I don pray for her, I say, then I bear the day wey the person dey born, ta ghọghọ. But anybody wey go succeed for life, temptation dey o. Hey. Hey, hey. Una wey dey inside house, all of una still get una own personal temptation wey una dey trash with, either with friends, with family member, with husband, with sister, with brother. The reason why we no know or e no dey public, people don use una own dey learn, na be say e no dey outside. Morning, Prince Isaac Edayi. Good morning, sir. Hey! Na because e no dey outside o, na cause am all of us no dey use am learn o. If to say e dey outside, you for know say agbetigbeti, agbotigboti, apotopoto. Hey! E get problem wey some people dey say this one carry ikebe, this Esther own. Unless if una never enter inside, una no know say ikebe. This one just get him own personal buttock. Ikebe, e follow come, ikebe na hin lele ẹre. Ọ wa lele ọnọ na rre zẹ. Unless say una no dey listen to all this saga, all this fracas that is going on everywhere. The fracas is huge, man. And the fracas, I greet you, Ogomba Scattered. Good morning, my people. And the fracas is carrying buttocks. The fracas has its own personal buttocks wey dey carry. Hey, good morning, Ewobi presenter. Good morning, how you dey? If I want to analyze am piece by piece, the way I take understand this their matter, e long o. Hey. Avbe ekpẹn ne ọ gbe emwi sẹ ọre wey dey inside house wey no even bring body come out. Na dem many pass o. All these ekpẹn ne ọ gbe emwi sẹ ọre, the sharpshooters, the killers that never meet their target. Na dem many pass for inside house o. Wey no even come out, come fight. You see all this, woo, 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 woo. All this one wey just dey outside dey bag Esther Edokpayi. All this one no be even the problem wey Esther even get. The way me take see the matter, because I'm looking from the things I'm seeing on ground. Eh? From the things I'm seeing on ground, these people are not even the problem Esther Edokpayi is even having at all. Or Lamani say they just dey make, woo, woo, wah, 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 wah. But they are not even the problem. If you people think these people are the problem of Esther, you are not following this whole saga. That is why I normally say, if saga is on the ground, please go to the root of the saga and go to, when people are talking, go to the things that are left said. Eke ne iran ye unu rre uwẹ. Kherhe kherhe iran ya je evba iran ladian. Kherhe kherhe iran ya je evba iran ladian. Kherhe kherhe iran ya je evba iran ladian, iran mu obọ ye evba. The untold story. There is always an original copy of every untold story. When people are saying story, there is the one they call the untold inside. That one, they leave it for their tummy. Or they put it aside. Or say, the mess na se guan guan guan, ya mu kono hua se de na o edin. Ọ wẹ gia mu okọ nọkhua, because okọ nọkhua na ya gu ovbi ẹzẹ ne giẹgiẹ. Ọ mi, ẹ ye okọ ne kherhe, ẹ ya gu ẹ, ọ mi ye ovbi okọ nọkhua ya gu ovbi ẹzẹ laelae. Okọ nọkhua, ẹzẹ nọkhua, a mu ẹn rhunmwuda. And ẹdẹ na wẹ din, a mu ẹn rhunmwuda ẹre because u gele miẹn emwi lodi ikpẹdin yi vbe ọ ghe si. For real. Ah, abeg, all this chicken, parrot, ikpekpe, wu, anything, eton, wey just full outside. So where are all this one coming from? Somebody say, "I've been waiting for you since yesterday." I was here since yesterday on a matter. I don't know whether some of una see my notification. Wa guọ mi khian vbe ọghe Esther Edokpayi vbe odọ, mẹ na wa talọ yi iwinna ye izogie. Mẹ ọkpa vbe imẹ na wa talọ, na wa yan na gban mua vbe dian. Me una first wait. I na wa yan na gban mua, mẹ ọkpa vbe imẹ na wa so me and 250 people. Why the others? Iran na wa viọ ọta ye o. Vbe rhie vbe odọ. You people were busy. I like it. I like it that you people went to watch. You saw things. You heard. Please. May not come be say na me analyze matter wey dey ground o. Hey, hey. Vbe ghi ru vbe dian o, ugie ọmọmọ ma do vbe iran o. Vbe ghi ru vbe dian o, ugie ọmọmọ ma do vbe iran o. Avbe ene ẹvbo, avbe ene ẹvbo na kha, ima mwa nọ o. Hello. I dey live video. On live, I dey live video on Rita Yemimo TV. Yeah. Come on, yes. Only one time now I just do hook up. Since then, I no gree rest again. Every 2 minutes, dem go dey call, hook up, hook up, hook up, hook, kpakẹkan wa wẹ. Wa mudia. Iyẹn rhie mwẹ kpa nẹ, iwinna hook up we je. They don already comot me for that area. Una know I don collect the certificate. I don join them. Then na their things we come dey do together now. That one, I'm winning go nẹ. Mẹ ma rẹn ghe erọ vbe nian na. De te mẹ rẹn ghe erọ ghi iran vbe nian na, iran si mẹ mẹ ke lele iran. Awa, mọ tobọ mwẹ, me by myself, mọ wa ye ba da villa ghi iran. But I ghẹ ziẹn egbe ne iran ka kpolo mwẹ. Wa sẹ vbe iran wa rhie iwinna na. Vbe I gha so ba. Eh? Ẹ ti a wa tama iran wẹ, wa rhie ẹgiẹgiẹ ye ọmọ obọ, wa giẹgiẹ rhie ẹre, wa gu mẹ deba uwa. No, wait o, over 3K views was watching my lady of song last night. Are you for real? Toha. Hey, hey. Ọgbẹlẹfun, ọgbẹkẹ. Una no see the matter say e wear ọjẹgbe. That matter wear ọjẹgbe o. That matter no be children own. Ọni matter ivbi ibiẹka ne giẹgiẹ. A ma wegbe vbe ẹwẹ. A mu dagbe matter ni. A ma na vbe sẹ ekpe. A vbe mu dagbe matter ni, 'cause matter ni ẹzọ. Kherhe ọ i kẹ ne ẹzọ ni khian zẹ ne iwan asọn. Tuẹn, dọ ma khian zẹ ne iwan asọn na, tuẹn like this na i remain. No khian zẹ ne iwan atọn. And that is why I topic this title to say, Esther Edokpayi. Esther ne ovbi Edokpayi. Ya wegbe vbe erhunmwu, my sister, because a journey rhọkpa of life no easy, no dey. Because avbe kakagban ne uwẹ gu khọn, avbe kakagban ni wa so vbe ba na, all this, woo, woo, I get audio. Ni wa gu wẹ khọn. The right people wey dey follow you fight, iran wa ye gbiti. Ẹzẹ ne lẹ iran, iran ye kpoti, ye kọn kpa. Iran ye vbe ugbe. Na im dem be the people wey dey fight with you. All this one wey you just dey make, wey dey make, wo, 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 wa, wa, wa. Ni wa tu ebu bẹrẹ street na, eni na, ena ma kun. Na all this one Benin people dey call am, ena ma kun. 'Cause a wẹ iran ni. Amwẹ ne ma kun eni na khin, eni na mwẹ emwi ne iran je, ena wa so, ne iran ya miẹn recognition na ya rẹn iran. Make dem take know them, make dem still take come out. Because if dem no talk about your name, the one wey dey find Facebook money wey just dey Senorita Lenoro. Ne wa gualọ ighe Facebook ni, vbene ẹki agbẹ vbe industry, erriọ agbẹ vbe Facebook, erriọ agbẹ vbe emwi, so eni wẹ ọkpa nọ. If you watch am now, na only your name dey give am a view for there. Na only your name dey give am view. Na only your name dey give am relevancy. Na only your name dey make people dey, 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 dey. And na only your name dey even make all the armies and general of your enemy dey go there, go dey sit down, dey look. No other thing. Emwi ọ vbe rrọọ, Ẹdo wẹ erhan ne ọ mwẹ kpakpakpa, lo wẹ ye erhan ne ọ mwẹ kpakpa. Vbe eke ne iran ye. A kpalọ ukpoko, uwẹ ye vbe erhan ne ọ mwẹ kpakpa. Ọda many say dem dey say asikpaka, asikpaka. Na lie yo. That asikpaka no look am. Na lie. Ifun ọ ye woi. Ọ sẹ ne iran na dede. Ne iran na ho ne iran fan vbọ, ne iran rrie. The matter wey me just see for inside this their matter, if I look am from back and front, I no really see matter for here. For this Esther Edokpayi case, I'm not seeing any issue to say this is the issue, what they are fighting for. E no dey. It's just like this live video fight wey we dey fight for here. The reason dey, una dey see, please, if you know about the reason, let me know. I'm not seeing any reason why people are fighting. Are you seeing the reason? The only topic that all of them are fighting, the reason why Esther is being fought is Destiny Ebagua. Hey, Destiny, oh, Osa Ugwe. Destiny, no, yo, Osa Ugwe, oh. Destiny, oh, Osa Ugwe. If not be restriction, I think I for come play that music. Eh? Eh, Destiny, Osa Ugwe, oh. Destiny, oh, Osa Ugwe. Destiny, eh, no, yo, Osa Ugwe, oh. Destiny, oh, Osa Ugwe. Na the only reason, oh. That is just the only reason, because all of them, they don open mouth reach for all of us to know that. Eh? Go and listen to the untold behind all this fight wey dem dey fight. A Destiny on you wa gbesta. Iye mi, Osanobua ba nọ mwẹ tuan. Oh, baba. Eni iran wa vbe gbe mwẹ ba vbe rre ọdọ, vbe asọkpa iran na gha vbe lọ mwẹ. Iran na gha vbe lọ mwẹ, iran te vbe lọ mwẹ, iran na gbe mwẹ, iran sotọ iran ya gbe iye mwẹ bo so wa. Iran wẹ bo iye mwẹ ya mu erha ọdọ, iran gbe. Eh? E Destiny no vbe Osa Ugwe o. Destiny o, Osa Ugwe. Destiny no vbe Osa Ugwe o. The time wey Destiny dey spray money for all of una for party, wa na ye ni esi wa, wa ma ẹghẹ mwẹ ghe Esther igho nẹ. Una no know say e no get money, say na Esther dey put money for e pocket, e dey spray for all of una, dey jaja, dey iku wa, ọ support wa different musician, no iya lele okhuo, no wẹ no ẹni ani, e support e wa wo toto ni ọna ghi ye. Una say na the woman na e come dey give am. Na now the name wan come down because ẹ ghi ọ gha gbọn ya. Ọ khian ọghẹ maybe very few. The time wey e be ọ gha gbọn ya the whole world, the musician na i lu ẹ ya grow, ọ na i sue ni ẹ ya grow, nọkpa i lu ni ẹ ya grow. No, ọmwa ne ọ miẹn erua ma na lẹ ne erua, ọ rẹn ghe erua ma ba be. And every time now I take dey talk am for my video. Ivbi Ẹdo, eso vbọ, iran sẹ na wa gbe owẹ, wa miẹn, u wa gbe owẹ ye ulẹ gbe, wa lẹ khian. Ija. Abi una forget say, a o nọ miẹn wan, Vbene ima na ye aro ne ọ bẹghe emwi ne ọ rra wan, we dey watch. Una no know say we dey watch. All the audio, you people, you like go and bring 3,000 audio. Esther like play 10,000 audio. No, wa vbe Rita Livo don wẹ ya play 20,000 audio. Ma ẹke ne matter rhie ne Destiny wa gbe sa ba emwi ọvbehe rrọọ. Ọnii wa ẹmwata ne ọ rhunmwuda. Because wa gha vian, if una dey vian vbene a ghe kia ne ọ rhunmwuda eve. Emwi ọvbehe rrọọ ne uwa ya vian, emwi Destiny wa nọ. E Destiny, okhọ rhie evbare nẹ, e Destiny, ẹ i mwẹ emwi rhọkpa, e Destiny, ẹ i mwẹ anything. Mẹ na te wa mwẹ igho, irẹn nọkpa na wẹ irẹn mwẹ igho. He come to say he get money. When he come reach there, ọ ma miẹn igho rhie rre, but u te yo ya rrie. U te yo ya rrie. But te a ma ghi miẹn rhie ne uwẹ. Okay, how you even take enter their pocket say they no see give you? If to say no be this saga, na me think say na only Esther dey really dey do juju. I don't know say all of una dey do. Esther own say, the one wey dey Italy say, eh, na ya rria. E no ke ewe bo, eh, na ya rria. Vbe ima ya rẹn ghe na ya rria yi. How did we know? Audio ladian. No be eghian, no be igho si ọghe Esther ladian, ima na rẹn wẹ Esther dẹdẹ ta wẹ a tuẹ eni ọmwa vbe ọghe ọbo yeye. Ọghe uwa vbe ima ya rẹn, ẹ demonstration uwa na ma ya rẹn wẹ wa miẹn emwi ne ọ gbe ọmwa vbe ẹkhokho te uwa muẹn nẹ ẹwọ̀n. How did we know? From the look of things, what we are seeing now, wa na miẹn emwi ne ọ gbe Esther, ẹdẹ gbe wa kere obọ yọ, ẹdẹ ba vbe gbe. Before day break, wa wan nọ ẹni, ne ọ giẹgiẹ wu ya agbọn rre ne uwa. And ọ ma winna iwinna ọmwa vbe agbọn na, you people cannot do her job. You cannot do her job. Ọ si ẹre ne a ma na rẹn uwa. The reason wey me come even know that one wey dey clear, na through Esther na I know you. Why can me can we? I will not know because I like seeing, you know. I even know the other one, Sharon Kpame no ruwe yoni. Yes. But you see no ye wege wege no ruwe, ma ba on. Ama eyan ye ye kaka kaka. These are people that they don't know. Their name doesn't come up anywhere. No wonder the cry is there to say, "Esther fi hara yanyan, fi hara yanyan." So, una mind come dey tell una say, the only ugue ne ovbi ẹre wa ya gue, dọ ni wa ghi bẹghe ghe ugue, wa ma ẹghẹ ọmwa ne Osanobua yi ne emwa na, ọkpa la yin nọ, ọ vbe gha rre. So na make me say make you strong for prayer. No be because say make you strong for prayer, make dem no fit collect destiny for your hand. No. Make you strong for prayer, make e be say, emwi na na nọ rre otọ na gie gha re, emwi ne Osanobua ru ne ọ ya tẹn wẹ mu ye stage ọvbehe. Because Esther Edokpayi no dey talk to any people again. If you just talk, though, you collect the record. The record wey that one play last night, no be she Esther even dey talk to, e dey talk to another person. We no even know how the record take reach that one hand now. Eh? Iran na nene destiny, iran na nene destiny, iran na nene destiny, iran na nene destiny. They no hear who where. Which one be your own for inside? Eh? Which one be your own? Ọwọ yan dọ. No kẹkẹ no so, I gha na da fiẹn. Eh? So if no be wetin Stainless come play yesterday now for a platform, we be no even know say this one, e no even get the one wey dey na work dey give am make e dey. A wa mu iwinna yi obọ. Eta prata nọ rre Italy. Eta popo. Kojo o arara roro ta popo. Old ta prata. Ogieva mẹ. Kọ. Kojo. Hey, hey. We for no even know say ta mu iwinna yi obọ old ta popo. Old ta popo nọ rre Italy. No wa ya la matter na. No wa ya la de industry ni na wa do ya wọn no ya la dabi kini gbe sa na wa mu emi ya ria ehian na wa gbẹran gbẹri. Ah, old ta popo. Iwinna ne uwẹ winna vbe uwẹ industry na, wẹ ma bẹghe ẹghẹ iwinna nọ ma. All these people wey you dey say, "I wan join this one, beat this one, beat that one." Ọkpa iran ya khin, ma ya like, ma like iran ya. The way wey we be Edo people take like Esther Edokpayi, na so we take like Akobe, na so we take like Sandra. Wa na gha iran ji ma bọ ẹ, old ta popo. Why you dey shed them for our hand? You wan destroy industry, make e be say this one go follow the other one, the other one go follow that one, the other one go follow that one. Eh? Old ta popo. Uwẹ wa ye vbe old ta prata nẹghẹ dẹndẹ kpakakpu, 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 eke ne uwẹ so lẹ ne erriọ ya bẹghe. Igbinna ne u gbinna, ẹ miẹn wo e. Igbinna ne u gbinna, ẹ miẹn iyeke e. E Sharon ne vbe ovbi ẹre ka vbe wẹ saga, ẹ wẹ mwẹ wa si ẹfe saga. Emwi ya fẹ na ya ta vbe hoho, wọ ya sile ya ladian nian wẹ, ye emwi ne ovbi ẹre do ta. Eh? Wẹ mẹ vbene ivbi Ẹdo like Sharon ẹ. Uwa rhie iran ya, uwa solo khian old ta popo. Vbe a tie ọghuẹ yi? Erriọ uwa vbe ya viẹn dẹrriọ na viẹn die eke ne I ye gbri. Una vbe do rhie mwẹ as a live video presenter vbe tota. Ne uwa gbe. Old ta popo. Your mind just tell you say, wọ nu ẹre ghi wa gbe gbe sẹ mu ta agbọn na. Ah, ifẹnmwẹ ne ọ gbọta never tan. Poison that come in small bottle. Ifẹnmwẹ ne ọ gbọta never tan. Ẹwuwu na gie ọhun Jesu. Because the people wey you say e send you message, wey dey inside the audio wey Stainless play, iran rre owa, ma rẹn iran ne iran do talọ vbo, erriọ erha wa guan nẹ vbe owa wẹ, give me go ahead, give me go ahead. Wẹ do ye uwa ya khian yẹnyẹn vbe outside. Ah, old tapopo. Ifẹnmwẹ ne ọ gbọta nẹ vbe atan. Kojo. You see the reason why small small people, I no dey like them. If emwa ye twin twin gbe, I like iran. Emwa ne twin twin ma na sikẹ gbe iran ma na. Iran ma na gu wọ sẹ, I ka tama Sharon. Ẹghẹ mẹ wẹ na ka vbe egbe, wẹ na tama na wẹ, ọ ma na rhie ẹwaẹn vbe egbe uwẹ, wẹ ne old tapopo na, wa si ẹbọ lua. Nda wu mọ sẹ. Gia, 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 gia bẹghe nẹ ban wẹ, ọ i vbe khian na mu vbe dio, wẹ bu agbọn ya ikpe ka. Emwi ne uwa wa ru na ne uwẹ wa record na ne uwẹ viọ ye uwu obọ na, wẹ de do sale ya ma ima vbe akhuẹ, ma ma gba wa. I ma gba wa. Because elagba ne ukpoghodo wa khin, iwinna uwa ẹ ghi a big deal vbe obọ ima. Uwa ladian na wa do mu Ẹdo industry. Vbene emwa ya fẹ ni rre Ẹdo movie industry ne uwẹ wa lighi ọhun kugbe na, de ne uwẹ mose vbe abọ. De ne u mose vbe abọ, de ne u sẹ wẹ ne ọ ya rhie otọ vbe uwẹ. De ne u zẹ ye sẹ old tapopo. Ah, ifẹnmwẹ ne ọ gbọta nẹ vbe atan. Wọ khian vbe gbe imẹ vbe live video ni mẹ kha ghe ọmwa gbe imẹ a. Old tapopo. Ne uwa ya la Ẹdo movie industry, u na miẹn ne ọ mu iwinna zẹ obọ, ivbi ẹre ya ni rre owa na rhunmwuda wẹ do a filo ugbe a fi gbe iran. A vbe gre kpa vbe ikhuo ọba. Unu wẹ na rẹn ọghe ẹdẹgbe. Only yesterday na Esther for come out for live video come talk. You say Sisi wan dey do saga. You wan turn the program to saga, saga, saga of song. Because egene veje wẹ, the kine gbesa ni hin, you wan turn am to sorrow of song. You wan turn am to sorrow of song. You no know say Esther Edokpayi no get master. He no learn music. That one no, he no write you message for your brain. Person wey no write music. Auntie Gue Gue Gue. Okay. Eh? Mẹ na mu old tapopo nẹ. Old tapopo nọ. A typewriter nọ khian ma vbe office. Wa igbere yọ kpa, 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 ọ gha salo. Eh? Wa na do ye ivbi Ẹdo ya khian ughian egbe ẹre. Ẹdo movie industry iran ya koko gba je die palọ. Iran gba ya wan ayọn. Iran gba rhie evbare. Iran gba je nene, iran gba je ya gha bẹghe iran ya, iran gha ku ima wẹ ne iran ya. Mẹ vbene ima rhie fua vbe uwẹ ẹre. Ne imẹ he ti rre iran rhọkpa. Eh? Iran wa like iran ya. Because equator ni iran ya fẹ ima ghọghọ. Old tapopo, wa mu rre yi. Ifẹnmwẹ ne ọ gbọta nẹ vbe atan. De emwi ne u mu rre a gie wẹ uhunmwu. Wẹ gbinna nẹ iran. Are they not a body of people who have laws? Ah, tapopo. No be bodies wey get law, no be dem be. Don't they have laws and regulations that govern their association? The way wey your audio come take come out and the things wey you come dey do, e just show say na you dey control iran. Wẹ wa control iran association. Me dey ask you, you wey dey say dem send you make you come fight, wẹ ọkpa gbinna nẹ iran. So, ma na ma sẹ ne ọ gbinna nẹ Ẹdo ya. You know what, old tapopo. Ma ma sẹ ne ọ gbinna nẹ Ẹdo hia. Ma ma sẹ ne ọ gbinna nẹ movie industry ọghe ima. Equator ne ima ya ghọghọ, u gha yan ji ma bọ. U gha yan ji ma bọ. Ah, old tapopo, a gie wẹ uhunmwu yi. Wẹ sure ghe ne uwẹ rhie egbe yi na, wẹ a sẹtin vbọ? Are you sure? You sure say you go fit push Esther fall down, you go just lie down, wa? Ọni wẹ. Obọ wẹ vbe owẹ wẹ vbe. People like you, I dey always dey tell una say na two na una be. A lu uwa na rhie uwa fua, wa mwẹ iyobọ. If ọmwa ne ọ lu uwa, ẹ si uwa kẹgbe, cause wa gia lo vbe akhuẹ. U kpalọ uwa sẹ. Old tapopo. Wa gia lo vbe akhuẹ. Somebody say na Stainless she dey insult, na who I insult help? Nẹ ki wa gbe vbe movie industry na do like presenter. A na miẹn ghe saga wu 24 hours. Old tapopo. U mu iwinna Esther ro gha egba vbe presenter ya bọ. Esther ne ọ dia wẹ bu presenter ya fẹ gha gu, iran gha gu ẹghọghọ. Abeg, me I block this useless person wey dey here. Osas Eguavon. Eh? This matter wey you come enter so, these people, they were good friends. They were playing. Wọ la wẹ, Esther ma ya rinmwian nọkpa. Esther ma ya wẹ nọkpa. Esther ma ya rinmwian nọkpa. Wọ tama ọmwa ne ọ kha rinmwian. Na ju. Vbene uwẹ wa ye zin nẹ sẹ ni vbe ovbi poison nọ rre ovbi ọgọ ni gie. Na you wan come control people wey make gbaki gbaki vbe mudia sẹ wẹ. Vbe ọ si wẹ ne u ma na tan yi? Vbe ọ si ne u ma na miẹn egbe kpọlọ yi? Ẹvbo iyọmọ ne uwẹ ye ne iran ghi khian emwi la ma vbe odọ. Iran khian emwi la ma vbe odọ a? Ne u miẹn ya kpọlọ yi fun ni gba agbọn ọkhọ. Eh? you just come out, the everything wey you dey talk, try make you dey listen to your video later. Iwinna Destiny ọ wa mu wẹ. Eh? E Destiny ne ovbi Osa gue, vbe ya ru vbọ. Gba ba ya ya ru vbọ kherhe. Me believe wẹ a small toasting and escorting this bitter tapopo to a hotel, e go cure the whole problem wey dey ground. Eh? E go cure am. U wa zẹlẹ eghan gba vbiẹrẹ. Ovbi ẹre ya nọ rre owa, kene iran ka gba gui ne ọ ma khian nọkhua. U gha ye obọ sile ya ladian vbe ekọna ne iran do gbe star. Eh? A hu ọmwa ne ọ yu si vbe ẹgbẹ ne u kere a. O tapopo. Iwinna wẹ wa international. E bitterness wẹ international. Ẹdo movie industry ne uwa ya lẹ evba ne u dọlẹ ju na gha rhie iran bọ. U ka gbe mwẹ nẹ. A ma wẹ wa werriegbe a dẹ ne u do gbe mwẹ, do a mu ohan gbe mwẹ wẹ ghẹ mwẹ emwi ne ọ khian ru. Egbe wa wa na, wa ghi vbe emwi ne uwa wẹ mẹ wa i tọlọ ghẹ. Wa i guan fo nẹ werriegbe ye bọzi. Ọ sẹ na do vu egbe ma wẹ ne u ghe na. U do vu ọghuẹrẹ na ghe egbe ghi. Ah, o tapopo. Vbe sa wẹ, ne ọ ma gu wẹ sẹ, ne ọ ma gu wẹ ya lekhu, ne u ya lekhu ivbi, ne u ya lekhu e career ne ọ mu ye otọ. Ne u na ho ne uwa mu egbe otọ fo fẹ, de emwi ne ọ ru ẹre yi. If they say that they carry people name go native doctor, wẹ ma wẹ enian nọ nian hin, wẹ vbe a rhie ọghọ bo. Why all of una come dey fight Esther? Wa ya wa mu rhunmwuda vbiẹ rhọkpa. Wa wa gua khian vbene a guọnmwẹ mẹ. Wa wẹ ne ọ wa la owa. Ke ne ọ rre owa. Ke ne ọ rre adesoe. De emwi ne uwa gualọ vbe obọ Esther, uwa jọ iguẹ by force against her will. Ọ vbe emwi ne uwa rhie ye iguẹ ne uwa ho ne ọ ye a. E by force ne ọ gha ma wi kue a. I get wetin una put for that knee, say ọ ma na ye iguẹ ni ne uwa salẹ ẹbẹ nọ. O tapopo. Hey, hey. Eh? The only thing wey me dey see for the matter na Destiny matter. Ẹmwẹ Destiny, wa ye ẹmwẹ Destiny go, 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 na gha gie ẹzọ ẹmwẹ Destiny. U miẹn emwi agbọn uwẹ. The other one go dey talk, he go dey talk about Destiny. No better thing for inside. Later, they go talk about Edward wey dey inside house. Wa wa fan oko ni ma ẹn uwa ye, iran mu iwinna ne uwa. Mẹ te wẹ ọmwa ne ọ yan, ọmwa ne ọ yan emwi otobọ ete ladian do aso. So say, ghe problem ni ye o, ghe emwi ọkpa o. Wa ghi wa so yọ obọ. Wa wa so khọ dee. Ne uwa wa bẹghe iran, iran ye the same cloth, ẹmwẹ na la wa egbe, wa wa ma love ẹre ghe te ọ miẹn ọdọ. But ne ọ yan dọ ma ladian, ma miẹn ọdọ ọkpa ne ọ ya so. Dọ so ma wa vbe khokho, wa tama ẹn gha lala unu ọmwa ne ọmwa vbe okhuakhua. Abi wa ma rẹn vbe do a ta ẹdẹ wẹ, ẹ lala unu ọmwa ne ọmwa vbe okhuakhua. Ọmwa ne okhuakhua valọ unu wa tobọ ẹre lalọ ẹe. Dọ ni oguan ni a ma họn. Ẹ gu wa na vbe ota popo na. Ẹ mu wa de ye uviẹn. Ọ ma ya, igbọvo gbọvo ma bẹghe vbe egbe uwa. Eke Destiny wa wọ kherhe, a wa ma la yin vbọ. Han? Ọmwa ni yan kia wọ ma, ọ gi iran gha ru kẹkẹ ukherhe mwẹ ne iran gha manage ọe. Wa ne ọ wa ya bẹghe ẹre ghe kherhe, egbe ma ghi yọ khu uwa. Abi te uwa wẹ ne ọ vbe do dọn vbe eke ne uwa ye ne uwa bẹghe size ẹre vbene ọ ye. Erriọ uwa ye a. You people should go and be listening to your video. Una video no dey make sense. Eh? The other one say Esther talk about his name for inside the video wey he do. Why Esther talk his name? Really? Ọmwa ne uwa wa koko gbe since ọmwa na gbọn. Ne ọ ma gu uwa guan. No be human being. Ọni ọmwa na gbọn. You look too much, the boss. The boss, you look too much. Please go out of my video. Go and cover your eye, the boss. You look too much. I don't like people who look too much. Get out of my video. You look too much. I make a nuna look. You look too much. Eh? No, wait, oh. Look at, I no wan play am. Maybe because of copyright. Make una just look the whole matter wey dey ground. Una see anything wey dem say this one na something tangible like this, wey person wan hold for hand, say dem dey follow Esther dey fight for? Apart from Destiny. Please, if you people know what else, you people should let me know. Una see any other thing wey dem dey fight Esther Edokpayi for apart from Destiny matter? Eh? Why is it that people don't like, if they see something, if una never split am, two people, if una never split them, wa ne peace, dem dey. Wa ne peace. Uwa must to gha e, wa ma na gha e ne gbagbọn yọ khu uwa. Ota popo, ẹghẹ sẹ ne uwa ya rhie ọdọ ladian. Ma, Ẹghẹ sẹ ne uwa ya rhie ọdọ ladian nọ do gha lele wẹ, make they follow you dey go different tour. Ma jo, wa te ma ma rre. Ẹghẹ sẹ ne uwa ya ma ọ ye ma gbọn wẹ. Wan, ẹghẹ wa sẹ ma ta tama wẹ na. Ẹ ghi tian ọ yeye. Ọ wẹ na ifa wẹ bungbi. Ẹghẹ sẹ ne uwa ya ma ọ ye ma gbọn wẹ, my sister. Ẹghẹ sẹ, ma ọ ye ma gbọn wẹ ne u dọlọ ẹdẹ agbọn wẹ yi. Wẹ te a rre ẹvbo ebo from January to December, a miẹn weave ọkpa kẹkan ne ọ ma vbe wẹ. U wa sa to sa, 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 u khian giant of all weave. U khian giant of all weave, ke winter ne ya le arere. U sa to. U sa to motọ. Vbene ọni fi sẹ vbe ẹvbo ebo, u mu weave yu uwu ẹvbo ebo. U must sa to motọ ota popo. Ah, ọ ma si iwinna ni yi uwẹ gbe a. Abi vbe ẹvbo ne u kere a overtake vbọ, imọto gberra gbe vbe ukpo. Imọto gberra gbe vbe ukpo a. Imọto, ifi imọto gberra gbe vbe ukpo. U ma bẹghe overtaking dẹ vbe ọ sinu vbe street. U ma bẹghe dẹ. If you believe say na juju another person take do overtaking, what do wẹ yi ne uwẹ ma na ye juju overtaking? Vbọ wẹ yi? U gualọ ẹbo, u gualọ ẹbo, u gualọ ẹbo, u ma vbe na wẹ ẹbo ẹ, wa ye obọ kan ẹbo. Ọmwa ne ọ wẹ ẹbo wẹ so yọ uhunmwu. Ọ mu eni wẹ yọghọ bo. Wẹ a ti vẹn bọ vbene uwẹ wa je na, vbene bitterness uwẹ sẹ vbe Ẹdo movie industry ni. U wa do ladian, u wẹ ọkpa gbinna iran ya fẹ, u sile ne iran ya la mud every day. Rhunmwuda wẹ na, eni Sandoka ne ọ ma te vbe ladian ne ẹvbo ma gu guan kẹdẹrriọ, eni wẹ vbe ya rhie ladian. Eni a epa akobẹ ne ọ ma vbe agbọn ma, ọ ye ọkpa wẹ ọ ma nẹ, ọ ye eva wẹ ọ ma nẹ, ne ima he ti rre iran rhọkpa. Ma miẹn uwẹ na ne ota popo na. A gha mu emwi mẹ ya dada wẹ, ya mu fi wẹ, ẹzẹ nọkhua ne ẹzẹ lẹ wẹ kpa, ẹzẹ mimi kpo. Because ọmwa dan agbọn na rria vbe okhuo. Ha? Okhuo ne ọ sa to motọ vbe winter, vbe ẹvbo ebo. Uwẹ gu Alaghodaro vbe ẹdagbọn wẹ a? Do you forbid Alaghodaro? Emwi ne a ghọghọ ye a wa eke ne uwẹ kere. Wẹ do ghọghọ ma ima ne ima gu ẹre celebrate. Then uwẹ mobọ je vbe uwẹ ẹre na yi. Ota popo. Then uwẹ ye vbe busybody. Ọmwa i ladian do gu uwa guan, wẹ wẹ ne busybody. Ẹ gia mu ọda wẹ. Eh? No let them face you. You are not tired of fighting for everybody. No! I ma tire yeye. As long as una put Izzy there, make they fight Esther Edokpayi, I no tire. As long as una put Izzy there, make they fight person wey no do am anything, I no tire. If I boy la wẹ gbe vbe agbọn long thing. Igbọvo igbelu wa vbe agbọn. A zẹdẹ miẹn ọmwa ne ọ yu si vbe eke ne uwa je, wa ma na wa silent ne iran ne uwa rhie fi koba, egbe agbọn werriegbe ọkhọ uwa. Eh? Uwa must to silent eni ni ne uwa bẹghe ghe ọ yu si ni, wa silent ẹ, wa rhie fi koba. Emwa ni yi kue ta ya ghọghọ vbe Ẹdo. People wey dey play music, na music dem dey play o. No be say na presenter dem still dey do you now. E fight na khian kpa wẹ long thing, u mẹ block wẹ. Ọ kpa era, ọ kpa iyu wẹ. Ọ khian kpa era, ọ kpa iyu wẹ. A khian suma gbo a long thing. A khian suma gbo a, Esther na wa ju khie. Wa ju khie evba sọn, wa ju khie evba fan. Esther gha bun wẹ yan, Esther gha kpan wẹ yan. U gha deghe iyeke ne Esther ya yun du. Long thing. Wa wẹ bi ekan werriegbe sẹ nu ẹgba ẹsẹn. A gha suma gbele uwa wa. Arhu ọkpa ne uwa ya wa si obọ yọ ugbẹn wa, wa tie ẹre ghi iyeke. Egbe ma ghi ọkhọ uwa, wa miẹn emwa ne uwa ya na koko gbe na vbo, ọna e gang up. This one no dey pain una for body. Wa ya fẹ wa gang up akoko gba arhu ọkpa. Eh? Somebody go say make una settle them. How they want to settle them? This one wey say e dey their midst now, wey say e dey fight for the other people. Why you no think am say it's not good to be fighting for some of them our own? Eh, wa gia settle iran ne iran ya ku. Wa gia settle iran ne agbọn ya ku, wẹ wa kun odo, audio ya kun, u kun obọ vbe phone. U kun audio iran ya kun obọ vbe phone. Wa do ya wẹ saga ne u ya miẹn star vbe live video. Wa do ya wẹ saga ne u ya miẹn view vbe live video. Vbe ọ ghi gberra next time, ọkpa ẹrọ ne uwẹ, avbe uwa ne wa ladian vbenian na ne bi betrayer na. Ne ọ ladian ne ọ do aro ne uwa ya ọmwa ya mu igho vbe live video. No, I ghi like vbene Osanobua ya fi iyeke gbe uwa. Ovbi ẹghẹ kherhe ẹre nọ. Ẹmwẹ uwa. Ovbi ẹghẹ tuẹn nọ. Ẹ last vbenian na. Because only God really know say rhunmwuda ọmwa ne uwa na ladian. Wa ma ra ladian for good. Yes. Rhunmwuda ọmwa ni wa na ru live video ne uwa tiko yọ ọmwa ẹdẹdẹgbe. Egbe iko ma e wọ wa. Ne uwa ke tiko. Ne ọ rre Istanbul wa ya arhu eha ya tiko vbe ẹdẹdẹgbe ọ ya ti vbe asọn. Wẹ ne ọ wa vbe rre obọ nọkpa vbe odọ, uwa vbe a tie iko, uwa tie ọkhuẹ. Ne ẹvbo do deba wẹ gbe Esther wa. Esther gha wu, my sister, te iran fian ekua wọ ekpa mu guẹ nu ya. Abi te a mu ekua bọ ekpa guẹ nu vbọ? Eh? Abi te career ọghẹ khian khian wuẹ? Emwa ni te love iran do love wẹ. Wa gualọ khian yi. Iran mu yu obọ nọ khọ na yi. Wẹ rrie ọdọ rria. E Destiny ọdọ ne uwẹ a rrie rria. Wẹ vbe ya rrie ọkhuẹ rre ne ima do examine emwa na na ghẹ dọmọ kho dẹ mwẹ. Hin? Emwa na ma na fi filobọ yọ vbe ọdọ egbe. A filobọ yọ ọdọ ni egbe, a bẹghe do okhuo karọ, ẹdagbọn do okhuo karọ. Na vbe ghe vbene matter wẹ han ye later, do sweet do rria. Hin, u ka vbe sẹ evba nẹ. Wẹ ne ọ ma dẹ ekpa vbe owa. You never comot for house at all. Na you just turn the whole iran to enemy. Uwa ji vbiẹ rẹ ya ya khin gbe. You say na Esther dey talk am for secret, but you no talk am for public. A miẹn emwa nẹ ni yan ọmwa vbe ẹkhokho wẹ na. Wẹ na. Arara roro, tapopo. Wẹ na. Wẹ na ne ukpo ẹre wa de wọwọwọ vbe live video na, wẹ na rre ẹkhokho, ẹ ta sẹ hiẹn do ju ọnu. A khian sẹ cold water, a khian sa yu amwẹ. A khian zẹdẹ a tue cold water ye uwẹ amwẹ wẹ, unu okhuo na wa la, wa sẹ cold water yọ ne uwa gie milk na vbe ko kherhe. Ẹhiẹn bun gbe vbe uwẹ, Pepperisco. Abi wẹ bẹghe ghe Pepperisco wẹ khin? Wẹ bẹghe ghe Pepperisco wẹ khin? Wa khuẹ saba, my sister. Ẹmwẹ Destiny khuẹ ba. U gha ẹtin ya third wife ya. Wẹ wa la ọnu wẹ khian third wife ya yi so eve bun gbe. Ivbi Ẹdo a danmwehọ wẹ ne iran na ke ne u mudia yi, u gha de wa de gberra otọ. Ẹmwata tama wẹ na. Emwa ne do kpobọ na ya ru emwi dan. Ẹghẹ gha sẹ iran rrie wẹ bẹghe ghe emwi dan ni ne u ni ẹko rrie wẹ khian, ọmwa eke ne iran rrie wẹ sẹ ivbi Ẹdo ni mẹ iran do si ugbalaka ye uwẹ rre. Emwa ni koko kugbe na ni ya nu ya mu Esther gbe otọ, ne u rhie gbe otọ gberra ẹrinmwi na. Come and bet. Ne u gha ghe emwi ne iran ru ẹre vbe ẹghẹ a sẹ. Emwi ne I tama wẹ na na gha re ẹmwata, ọ na gha re oghe. Ya gbọn ye otọ vbe calendar wẹ ghe emwi ne Rita khare. Rita wẹ te iran si aga vbe onisan wẹ vbe ẹghẹ a sẹ. Ma rre emwa na. Iran si aga ye onisan rre, tapopo. Wẹ ẹmwẹ ne I tama wẹ na. Iran si aga ye onisan rre. Ni bun ka vbe ku erha ne Esther ya yan odukhunmwu nẹ. A lele gie odẹ ma ẹnẹ tama ẹre wẹ ka vbe wẹ vbenian na ọ deghẹ ọ advice tuẹn ọnọ na kpa ka miẹn ya nẹ before. Ẹghẹ isẹ na ya sẹ evba na ya yan usi, wẹ iran ma dagaji na sẹ a wẹ ghaga. Wẹ ma deba iran vbe dagaji. Ne u gha kpe ghaga kpẹkpẹkpẹ, u gha ga must open ọkua. Ne ima do ghe. So are you trying to tell me now wẹ ẹghẹ wẹ gha sẹ? Because ẹghẹ wẹ ma sẹ, mẹ ma bẹghe emwi rhọkpa vbe ẹdagbọn wẹ nọ ma, because u sato vbe winter. Vbene oni fi sẹ vbe ẹvbo ebo, wẹ sato motor vbọ. Ẹghẹ uwẹ na sẹ nẹ, wẹ sẹ iran si aga ye uwẹ onisan rre, my sister. Ya rhie video na yin, because ya ya je wẹ rre vbe ẹghẹ a sẹ. I wi tama wẹ gha si aga vbe onisan. I wi tama wẹ gha si aga vbe onisan vbe ẹghẹ a sẹ. Ọnii ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Abi wẹ ma rẹn, abi ma ko beghan ya ta wẹ iran si aga o. Emwa ya ne irẹn lele ku, emwa ya ne irẹn lele wẹ nene emwi, emwa ne irẹn lele wẹ ye ẹre, emwa ni mudia ne irẹn ya ye odukhunmwu ẹghẹ ghi sẹ iran ghi bẹghe ghi irẹn yu si nẹ ne emwi ya khian ko amẹ iran na si aga. Wẹ ma ka bẹghe gha si aga, ọ ma ghi ivbi Ẹdo si aga vbe onisan ọmwa vbe a khian yu si. Oh, ẹ gie shock wẹ, onisan wẹ ni, a i de do si aga vbọ. Believe me. A wa siẹ, for real. And emwi na na ya nu ye otọ na. A ka bọ ya daga ni ya gha kpeghe ọna vbe owọ ẹre na khuẹ nọkpa ivbo owọ ẹre. Nọkpa ivbo, u ma na gbe ye egbe. Aga ni ivbi Ẹdo a si vbe onisan wẹ. U khian ye obọ tua otọ. Wa ye obọ tua otọ, kọ iran si aga vbe onisan wẹ egbe mẹ. Kọ mẹ a gha hu wẹ. I only see jealousy, bitterness, enviness. Emwi ne u ta jo da o, ẹ yi eke. Na so you get Esther audio, make you come play am. Na so Esther come gossip Destiny. Ba ila miẹn. Wẹ ọ yan dọ na gossip. Ọ kan wẹ wu wẹ ya. Abi u ma rẹn ghe ọdọ mwa ma bọ wẹ zọ na. Ọdọ mwa ma bọ wẹ dọ na. I gha ne iyẹn ọdafẹn mwẹ de ne ọ hu ẹvbo. Ẹ u wọ vbe ọmwa na na ma nian. A na ma mwa vbe. And then, what is your own inside? Wẹ ọ yan dọ na ne iyẹn ya. Ọdọ na ne iyẹn ye lele ọvbokhan, ọ ye lele, yo lele rre, wa wẹ ọvbokhan ghe girlfriend nọ. What's the no problem wa? And you are even talking to say, "Wetin Destiny no do, no good. Destiny no do this one." You be like many people dey wey put work for this girl hand. He said all the girls wey Destiny don first fuck, he say all of them na him friend. Na ina wa miẹn wẹ emwa ya na rhie kia ya danmwẹ oheri otọ nẹ, wẹ ọ ghi koko ehia vbe meeting. Wẹ a jẹ gua ba my sister, u do ma na wan, u ma na wọn khẹrẹkpẹ. Ẹ vbe na kpata. Uwẹ ma ta na ya wọ ọmwa ne ọ khẹke ne ọ wọn khẹrẹkpẹ vbe uwẹ. Ẹ vbe iran ni ya fẹ. No be all of them. The way wey me turn dey look this matter wey dey ground, wẹ wa khẹke ne ọ wa wọn khẹrẹkpẹ. Wa wọn la ohun li eke vẹn wẹ, wẹ na wa nọ. Usẹ na mu Ẹdo na da yi, my sister. Usẹ na tama wẹ ne ọ si vbiẹ rhọbọ ne ọ gi iran ma. U ma yeye. And ẹ vbe oni sister na kpa wa na si aga. Emwa ne ọ sikẹ wẹ mẹ wa fianfian ma rẹn ye otọ na. I wa fianfian ma rẹn ye otọ, I mu oghian iran ro ne iran. Ẹghẹ a sẹ wa si aga vbe oni sian. Vbene uwẹ sa kpe gha ga nana, erriọ wa si ẹvbo ni sian vbe ẹghẹ a sẹ. Ọ wẹ irẹn gha gbe, irẹn gbe ẹdin ne ẹrinmwi, irẹn gbe sa, irẹn gbe ẹdin ne, wa gbe ẹdin ne ẹrinmwi ba, my sister. Ọ do hui ọmọ vbe uwẹ a. Abi te ọ wẹ ne u miẹn ọdagbọn mwẹ. Ọ wẹ ne u miẹn boyfriend ne ọ ka mwẹ okhuo, ne ọ gha lele wẹ khian. You see, Esther bin wan go chop money for that house. As he wan go chop money, na him dem come dey chop am. Wẹ vbe gualọ ọkpa ne ọ rhie uwẹ kherhe o. Na ghẹ di iran vbe a rhie uwẹ, di fuan ladian vbe gbuẹ. Na ghẹ di fuan ladian vbe gbuẹ vbe a gha rriọ wẹ. Vbene imẹ je, mẹ ghi mu ẹn talkie talkie o. Ọ rẹn saga. Awa, I mu ẹn. Imẹ i kue igho de saga sef, ne ọ ma sẹ ọmọ obọ dẹrriẹ ba ne ọ ka rrọọ. Cause no get wetin dey do again. Popularity ọrriọ nọ mwa. A gberra evba ni, a rhie irẹn ko igban ni. Wẹ wa vbe ya yi mẹ so dọzẹ. So that ni vbe ya wẹ so for real vbe dian. Wẹ a miẹn saga wa sẹtin uwa. Abi saga ne uwa na ya gualọ emwa ya ni a gu uwa wẹ saga vbe kọna. E saga ni, ọmwa ne ọ sẹtin wẹ saga, irẹn ọkpa i wẹ je saga. Esther Edokpayi ọkpa wẹ je saga against uwa ya fẹfẹfẹ since. Ọ ye je party, ọ ye je tour, ọ ye je different place ọ ye rre. Uwa de, wa gualọ sẹ uwa nọ khọ na yi. Eh? Ne iran gualọ sẹ uwa bọ nọ khọ. Erriọ okhuo ne ọ ma miẹn ọdọ, erriọ bitterness rre so egbe ya ma ba, Osanobua. E bitterness okhuo na, ene kherhe. U ma khọ ọmwa ne ọ miẹn sperm. U ma khọ ọmwa ne a ho hiehie kakakaka. U ma khọ ọmwa ne ọ vbe danmwẹ kia. U ma khọ ọmwa ne ọ danmwẹ kia, wa lai ta lai. Iye vbe okhuo na ku mudia mu kia ma rẹn ghe vbe telephone. Ẹ ye obọ kan rẹn. Cause egbe kan wẹ egbe ye. Egbe dan ne wa kun wọ ghi bieka. So, ivbi Ẹdo wa ho inu wẹ wa ru na. Erriọ ugbinna nọ nọ na, erriọ ugbinna nẹ, wẹ ma miẹn ọdiọn ne stainless ikpe nu dẹ. Uwẹ wẹ te uwẹ gbinna ne iran. De emwi ne uwẹ a gu do complain ghe ọmwa gbinna ne Esther yi. Vbene uwẹ na ye obọ gbe wẹ ghe uwẹ gbinna ne emwa vbe. U do complain ghe ọmwa vbe gbinna ne Esther. Wa miẹn unu ya ta. Egbe confession wa la wẹ egbe nodẹ. Iye te u gbinna ne Esther. U gbinna ne erriọ gbinna nọ nọ na, nọkpa wẹ ne u go ahead, nọkpa wẹ ne u go ahead. So, ta mu iwinna ju wọ obọ, u ma vbe ju uhunmwu obọ wẹ. Ẹ tu bẹghe emwi ne ọ khọ vbe egbe iran. Ẹ u na la wẹ wẹ emwi na na nọ sẹ egbe iran na ma. Wa gia guan jọ, a mu ju wọ obọ, u ka vbe nọ nẹ wẹ, wa rhie go ahead mẹ ya rhie nu. I de di audio wẹ stainless pay, me una go listen to na. U ka vbe nọ nẹ wẹ wa rhie go ahead mẹ ya rhie nu. Te imẹ nọ te vbe rhie nuẹn, because ne uwa khian na gbinna gbe ua. Because I wi sẹtin ladian do gbinna, wẹ wu wọ mwẹ ẹtin na gbinna, ẹdẹ wọ mwẹ ẹtin ọgbọrriae. Abi u ma rẹn ẹdẹ ọ mwẹ ẹtin ọgbọrriae. Ugbelọ rhia rhie lotọ vbe Ẹdo movie industry. Ọ mwẹ ẹtin ọgbọrriae kọjọ, old tapopo. Sivbi a enu gie gba agbọn khian. Wọ miẹn ne ọ ma sẹtin gbinna sẹ, wọ miẹn ne ọ ma sẹtin gbinna sẹ, wọ miẹn ne ọ khẹke ne ọ gbinna ne iran. Wọ ghi je school sẹ ebo ma gba vbe unu ẹn. School ne u yo ne u ya si ẹtin lele erha vbe rhie khian, u ya si ọwọwọ gbaran gbari. U ya si dobo, u ya si ivbi Ẹdo egbe. U yi iran khian oghian egbe. Emwi ne a tama ọnọna, wẹ ọ ya tama nọkpa, igheghe emwi ne ọ tae. So te ọ die oghian, ọ na viọ ye phone, ne uwa do kpe. Wẹ ghẹ khẹ Esther Edokpayi vbe ọmwa ne ọ ho ne ọ wẹ saga. Esther Edokpayi no go follow una do saga, because career ọghe wa ho ne uwa ria. Uwa ho ne uwa ya change, ne uwa change e from lady of song to lady of saga. Wa suẹn agbọn ye platform uwa nẹ. Wa gbẹnnẹ lele different place ne Osanobua kue ne uwa sẹtin. Because uwa hi uwa vbe uwa wa emwi ne ọ ma. Ọ ma vbe wa emwi ne ọ ma. If una dey forbid wetin good, other people no dey forbid wetin good. Make una leave Esther Edokpayi alone. Make una no dey drag am, make una spoil e career. No be una be the wife wey e husband marry for house wey dey cry. No be una. The person wey get husband, since una say na that one una dey fight for. Ọni wa gbinna na, but ọni ma do so ladian ma gbọn. E no come cry give the whole world say, this fight wey dem dey fight so, e don get as e be o. Dem dey chop my husband o. Isha. Ba vbe tie egbe na yi, my people. Message to Ehan. Ehan, wa kakabọ gu ghe. Ota popo si uwa khian. Ọ khian ju uwa bọ rhan vbe otọ. Every member of ehan. Wa ma na lu ẹwaẹn vbe egbe ota popo na ne uwa tama ẹn, wa ma gie uhunmwu. I, mẹ te wẹ do movie industry wa khin, mẹ ma vbe rẹn ọmọ ọkpa ne uwa vbe gie uhunmwu wẹ ne ọ do a gbinna ne uwa vbe adagba. Wa gie a. Ọnọna ma ghi gie igbinna ne uwa gbinna vbe ẹkhọkhọ rhọkpa ne ọ mwẹ sọvin, ne ọ sọvẹ vbe uwa. Ọ ma gia ghi miẹn obọ ota popo a wa ru live video ye uwa gualọ igho do a suẹn ne uwa vbe uwẹ, ẹvbo iwẹ iran do danmwehọ. Rhunmwuda ota popo na, ẹ ma na la uwa egbe. Ehan. Emwi ọ vbe rrọọ ne ọ yi ma la uwa egbe nian. Ota popo na, ọ yi ma do ya la uwa egbe. Because iran wẹ ivbi ẹbọ giẹgiẹ, ẹbọ nọkhua mu iran gbe otọ nẹ ne twins ahin wẹn. Erriọ do ya kpitan. Ẹbọ nọkhua na ne ọ wa rhie uwa gbe otọ na, ọ gha rhie uwa lovbiẹ fo nẹ vbe live video. Ne giẹgiẹ isan nọ ye uhunmwu ẹn. Ne giẹgiẹ isan nọ ye uhunmwu ẹn. Ota popo ma na rhie ẹmwẹ uwa ye unu rre, ehan. Ma vbe rhie ẹmwẹ uwa ye unu rre, because wa ma rẹn ne ẹmwẹ uwa fo vbe live video. Ọ sẹ ne ota popo na tota ye ẹmwẹ uwa vbe live video, ọ na gha guẹ vbene a gu wọn mẹ. Sorry, my people, u gbele wa mu mu wiẹ na. E video nọ ru, I ma ma nọ send, ọ na do send e fi ẹmwẹ uwa WhatsApp. Ẹmwẹ ọkpa vbe na wa, vbene video ni wa bun sa, ma vbe miẹn ẹmwẹ ọkpa nọ vbe ẹmwẹ o, nọ vbe ta ghe ota popo. Na wẹ ẹmwẹ ọkpa na khin. I ma vbe miẹn ọkpa rhie ẹmwẹ obọ vbe uwẹ ewe, okay, ghe emwi ne Esther Edokpa yi ru mẹ e nọ dee. Ẹrọ, vbe ọ gberra, emwa ne uwẹ gu guan ni, uwẹ iran hia. Wọ iran, abi ọkan ma fi emwi kanmwa. Ovbi ogue wa na si wẹ a rrie iko ẹre. Rhunmwuda ẹdẹ owo kan ma fi emwi kanmwa, ovbi ogie ọmwa si ọmwa ye iko. Vbe a na miẹn ighẹ ovbi ogue wẹ si wẹ gberra wa ẹ ota popo, ọ na si wẹ a rrie iko ne ọ sẹ wẹ, abi u ma rẹn ighẹ iran sẹ wẹ. Because wẹ ọkpa ghi ye nene ogue ya bita na. Emwa vbe ni wọ ghi iran ya iran la wa, wọ ghi rhie akhi ne iran ghi iran ma move forward. Esther mọ ne I wa ye ebo wa dudu va ga ẹre ya fẹ, ne rhọkpa ma na ghi move forward. E destiny nọ mwẹ uhunmwu, e destiny nọ gele mwẹ uhunmwu, avbe ya boria wa. Ọni miẹn destiny wẹ Osanobua ke dee. Because e destiny wẹ a ke Osanobua dee, a ye ebo mu ẹgbe otọ. A ye ebo biẹ ẹgọ odẹ. A ye ebo biẹ ẹgọ odẹ. Eh? A ye ebo biẹ ẹgọ vbe odẹ. How you go put am for man dey talk say na Sandra you dey fight for? If another person come dey fight for, you no know say na problem you wan cause. Abi you no know? Uwa mu destiny ba gualọ, uwa tie ẹbọ nẹ, tie ẹbọ nẹ, tie ẹbọ nẹ, tie ẹbọ nẹ, ọ ma gbọn, ẹ mọ kpọn, ẹ mẹ wa, nọkpa rhie evbare nẹ, nọkpa wẹ nẹ. De ne ọ ghi ọghe uwẹ vbe uwẹ ota popo. I love one social media for one thing. Ọ mwẹ ke ne uwa izẹ gbọ ma sẹ ọ do mu ẹvbo ya ne ọ rre uwa ru. Ẹgiẹvbo ya ladian nuẹn, ota popo. Ẹgiẹvbo ladian nuẹn. Because vbene imẹ ye mẹ san ru isẹn, mẹ ọkpa na ladian nuẹn. A ru isẹn, isọe, mẹ ọkpa na mu rhunmwuda wẹ. Ẹbo ne uwẹ ru ni, you are a learner. Ya guẹ vbe asọn, guẹ vbe owiẹ, wa sẹ ogbo. Ota popo vbe ọlọghọ yi. Nana wa miẹn wẹ iwinna Esther Edokpa ji kẹkẹ vbe destiny, na wa rrie ẹvbo ukhu. Ekhue mu wẹ, wẹ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Wẹ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ a? Abi ẹvbo ne u kere vbene uwẹ sẹ ni, a mwẹ ọdọ vbe uwẹ. U ma sẹ nọ build a family. Nana miẹn ighẹ emwi na build ne ọ họn wẹ ne u rhia wa. Uwẹ gua na dọlọ yi a. A ẹguẹ, ẹguẹ na ya gbọn ugbo kọ, wọ ye unu wẹ kha ẹtu gbinna ne ọmwa vbe ọ di unu ladian. Ẹguẹ ọ khian rẹn. Hello. A ni hin. E phone wẹ rre speaker. Ẹ wẹ ma mu ye speaker. Gu mwẹ guan wa kha ẹre. Irẹn mwẹ ne u ta. Ẹ i ra mwẹ, ma vbe nọ. Mama sẹ yọ de mi gie ẹdẹ ọkpa ma ye. Ọ ma, I rre live video. I rre live video. Wa te ta yi. Hi Osanobua. La wo wo brother la ọ ya gualọ emwi ru. Ẹdẹ ọ ga gbe na. Ya gualọ emwi ru ma rẹn. Ọ wọ ọtiẹn agharẹse, ọ wọ eni ọkpa, ọ wọ ọtiẹn nọkpa, ima ọmwa na tie agharẹse. Eh? What is all this? One, and I no get time to reply you for, because the person go also send you this thing. First of all, wa ya fẹ wa dọmọ wa bo wa lagesan. Esther, sometimes I wonder how you reason. You know why? Because wa guan vbene rere wẹ sẹ. Because if you are following me from the beginning, you will know that I've always fought for everybody. Ma dẹ because ọgbọn ma ye sẹ ọwẹ khin. Wẹ ma ẹse na unu wẹ, I've been promoting you, I've been talking for you, and you're coming here to say you are talking trash. Wẹ guan trash because you don't have sense. Because if you have sense, there was a time I promoted you almost every day. I talked about you online, but you have never one day said, "Ọsẹmẹ, ọtẹmẹ, bẹghe nu." Because u ma na rẹn emwi ya ta, u ka nọ ta nẹ. Nobody. My people, na Ota Popo na im dey talk for here. Old typewriter. Na she dey talk so for this audio. E pain me say this charger no dey here. Just a minute, my people. Me I tell person make e bring the charger of this my Bluetooth come. Me I fit use am. Please help me with the charger of this Bluetooth here, my small Bluetooth here. Hello. Thank you. Nobody came out to disgangba me. You see, you just talk like somebody who don't have brain. And today I know that you don't have brain, because if you have brain, you would have first of all made your findings to know whether this person has ever stood for you before. Before also now maybe you will say, because when you wanna je, I will say no, wa ma kene se ni kede, wa ya kpọn wa vbe no wa rọghẹ. Wow. You know, no time dey fight for Destiny body. Go look, go there, go see the same idiot man, Eddie Murphy, calling your husband, be na your boyfriend name. He called his name online. Na me you go talk to, abi na Eddie Murphy you go talk to? Do you know the world is actually watching? He called him and said he's the secretary, he's the vice president of Edo reality talk show. Then na me you wan come dey face. I go dey reply your messages one after the other. Since we go ayogo bo, me go ayogo bo. But Osanobua ni mẹ ga, you cannot do me anything, Esther. Then we can ask him, say, because you never one day do anything to me. You never one day, ever one day promote me, but I've done everything for you. I've defended you everywhere. I've done everything to promote you, this ungrateful element. Emwa na wẹ mu ẹre, emwa na mẹ cannot reply well. The ticket, the ticket ni a dead o. The ticket ni a dead o, ọ ta. Me ma ready for 6 months. If I want to contest, it's not you that will tell me to contest. One, or hammer, your next message, I will also reply you. Wait for the voice note. Today, since you say you want saga, and the way my say because you feel say you dey date Destiny, you fit talk to anybody wey you like. I'll tell you, it's not be everybody you fit talk to. Me wan na ya zo la kan. La uwe tin ba son, ya come wey me tin. Oh, we can to agbe. Nobody dey talk to you because you feel say you dey date Destiny. I'm not local date Destiny. They work as one date Destiny. What roy? Ah, Esther, beg o. Only that audio wey una hear, my people. Wait, which message enter una head? Eh? Just that one alone. Wetin enter una head? I work as one date Destiny. What roy? Am I me man no date Destiny there? That is why I said the only thing I can see here is pure jealousy. Eh? Person, you do good for person, no appreciate you. If people don dey grow for their life, sometimes there are many things you will not even remember again. Or maybe you forget. Ọ na te ye zọ ya ta. Ọ na wa do khian zọ na. U promote every platform, ọ ma bẹghe wẹ. Ọ wa si ene na ya fẹ, na wa mu e career nọ ye dagbọn ya build. Na onu wa ye hia lovbiẹ, ne uwa gbe to hio. U na ya mu iwinna rre ne ọ rre uwu owa na do mu ba wẹ. U na do a gua khian, u na wẹ te u gbe to hio. Ba vbe u promote, igho ma e promote wẹ dẹ. You didn't do well. All these supporter, na im make me no dey like am o. E dey happen for this our live video. They will come and say they wan come support you. Only small thing na you go talk, Emerene, I fight for you. I fight for you. Wetin come determine now say this one go school? Because ọmwa ne ọ te ye school iru vbenian na. Eh? Wẹ ọkpa esuan date Destiny, a ma miẹn ọmwa ne esuan date Destiny dẹ. Hey, ma vbene iran vbe khian na ẹ o, Osanobua. Eh? Je, mẹ guan without evidence, because since we mu nana dey platform na, because we fit go dunga we kin, we go guan, na you sabi talk pass. Because for you, Destiny na degree for you. Because another audio. When we, oh. Another audio, na still Destiny. The first one na Destiny. Make una dey listen o. Because the only thing wey me see for inside this whole thing is just Destiny. All this quarrel is equal to Destiny. Finish. Destiny Ibagwa. Eniyan vbe rrọọ. Wa da mẹ audio na ya dẹ Destiny wa ya wọn vbọ sẹ the end. Destiny, Destiny, Destiny. E Destiny okhuo vbene uwa jẹ gu wa si mi pant. Mẹ ma vbe miẹn egbe na ni ya rrie agbọn dẹdẹ mwẹ dẹ. Ivbi Ẹdo, there social media na wey we come know say jealousy. Hey! Wo no fit go kpia degree nọ ni ẹ wẹ khin. So for you, Destiny Ibagwa na degree for you. Instead of you to go and face the stupid Eddie Murphy who called Destiny's name on a live video of people more than 10,000 have watched, wa do agun mẹ guan. But you know what I mean? So it's even a shame. It's a shame that Destiny is not even part of AIR and is doing movies. He's acting. He's an actor. Another one. So this goes back again to the same AIR. This is the height of it. Somebody who is not an actor, because if they see money, they give them, they slap una with money. Una not, but they register, see one na ya kia. What? You never register. You never register. So he's not even a member of AIR and he's doing movies. And you are there. Abeg, which position this girl dey for AIR? Which position she dey run for AIR? That AIR. Oh, I not sure say I watch Edo movie again. No, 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 no. Abeg, which position this one dey run? Because on top of all those mighty, mighty men in AIR, na this one na come be ọmọ. Na this one. If ẹmwẹ ne ọ gbọta nẹ vbe ata na, na e come be ọmọ wey dey the AIR. If na this one be ọmọ wey dey AIR, me no get respect for AIR again. Sorry to say. Yeah, he will come to functions, you sit down there and be doing, see, eh, the life, see, no akwero, Esther we me guguan, we wa fit to you, a Destiny wa ultimate way. For me, nobody's my ultimate, nobody's my God. I fend for myself. Yeah, no, yeah, so like, no be me, you come dey talk say they talk. No ever in your life try am. Esther no get talk about you make Google and don't ever try it in your life. Because in anything, me and you can never be the same. I'm never a low life like you are. Hello. Eh? Who be that? Eh. Yes. Eh. Wetin I really see for this matter be say, no be say maybe I dey push most of social media presenter, but if they see where problem, if they no attack that place, e get the way e be. Yeah, mostly that Sandoka. Sandoka dem dey Akpobẹ. The man he ya kpolo to them live video now. Even on this clan, every new year, e get carry. That is the truth. A vbe si emwi owẹ ladian, e di live video. A mu ẹbọ gbe iran, ẹghẹ ne settlement a rre wẹ unu Esther rre. A vbe rhie unu ye ba Akpobẹ vbe Sandoka rre. E settlement to a rrọọ vberriọ ni. But ọ wa kpolo ne Esther hia rrọọ na. Ẹ o, my brother, ma love iran ya. Vbene imẹ ye, imẹ love iran ya. I ka promote iran khian ne vbe platform, ọ khọre o, ọ gha kpọlọ vbe ẹghẹ ni o. I love iran ya. Mẹ, ne mẹ o na ya wo otọ vbe uwu iran. Ẹrọ, ọnii ẹmwata nọ rrọọ. Ne imẹ o na mu ẹbọ gbe vbe uwu iran rhọkpa. Ya sẹ egbe nene Esther, ya sẹ egbe nene Akobẹ. I no dey. But again, na wa si Esther khian, ma gie egbe ghi ọkhẹ Esther. A mu iwinna ju wọ obọ yi. Ẹ ti ma understand, we understand well. But ebe Sandoka ya lo toto na, ya ka mẹ easy. Eh. But easy time na. Sandoka ghẹ iwẹ. Easy time, ọ di owu wọ gi yẹn ni, ẹ ya gbe Esther, no do am again. Sandoka, ẹ nọ na. Wẹ wa ta ladian wẹ ghe emwi ne Esther ru wẹ. Ẹ nọ na, Sandoka ti ya lo toto. Ena ka ta wẹ, ighe na ro Sandoka. Ulosọtọ ya wẹ ni, ẹna ya ru Esther, the video ladian. Where is the need? Ọ tie ladian nẹ, Izzy ya ta ẹwu wọ gi irẹn, wẹ ne irẹn do a lọghọ Esther. Vbe live video ne irẹn do a mu ẹbọ gbe Esther, ne irẹn do a lọghọ ẹre. Ọna ma nian, wa wa winna vbe ototọ, wa viọ emwi ya, emwa ya fẹ lẹga Esther Edọkpa yi wẹ ne iran gbe wa. Live video na. Because eni sọrọ mama, eni sọrọ. A ye ẹzọ ya gualọ ẹzọ, ẹzọ ni gha zẹ nẹ, a do a gua, okay. No be me talk am o, but na audio wey come out, and Izzy talk am for inside say he put him mouth take talk am say na Sandoka give am work. Sandoka ka mẹ na, I wan not carry on. Ẹ o, baba. Ni mẹ o, vbene imẹ ye, mẹ ọmwa ne ọ nu rhovbiẹ avbe Ẹdo movie industry ọghe ma. Mẹ ma vbe gualọ ne anybody vbe rhovbiẹ iran rhọkpa, but wa sẹ style. Ọ khian do tua gbe. Okay, uwẹ ọna koko na. Wẹ ya bẹghe Asisi ne ghi tebọ ne Akobẹ. But a bẹghe uwẹ, ne uwẹ tebọ ne Esther, uwu wọn. Uwu wọn. Tebọ ne Esther. Ẹdẹdẹ gbe ye mu Esther ladian ye tie ẹbọ nẹ. So wẹ tobọ uwẹ wa kie platform, una monetize mu Esther. Una miẹn Esther vbe uwu Esther. Ivbi Ẹdo a ladian nuẹn, Etapopo, it's getting too much. Ọ gha wẹ ebo mẹ gele ye wẹ vbe wẹ. Edu eni a ladian, eni mẹ gualọ, eni na gualọ kugua vbe nọ mẹ rẹn ni. Ọ ye gu Esther guan, mẹ gu Esther mu gba Akobẹ. Isutu wa ni hin. Ẹ ma nian, wa wa yo wa ya ya khian yẹnyẹn. Wẹ sẹ je baba, call. Even the something vex the people wey dey Benin, Ẹdo iran ni ke call na. So don't ever use me. Don't ever say that word to me again. Why, you just take that word. Why, this one go say you offend am. The other one go say na so you do am this one. The other one go say na so you do am this one. Salobua. Hey. Back to where it is coming from. Because ma believe what tell me what we men easy. We to what talk a trash. Emwa no ya, if do we love Destiny, but you are different there. Emwa na do appreciate love. Don't ever in your life. It's Destiny. Avbe get ya ne Destiny ka lele mẹ, ya, they are my friends. Ya ma zuọ vbene uwẹ zuọ na. Avbe guest ya ne Destiny ka lele mẹ, ya, they are my friends. Emwa ya ni wa oghian style wa si uwẹ. Ah, take it easy, my sister. A ya tua gbe oghian ọmwa vbene u ya wẹ. Take am easy o. Mẹ ma bẹghe kọnkpa ne Esther na wrong uwẹ. It's not seen anywhere. Take it easy. The bitterness is getting too much. Kherọ ike do ya no water ban. Eh? It's getting too much. Ẹ take advantage women platform. Anu ma expect arunda wẹ ke platform. Iran arunda wẹ ke platform, gbe vbene mwẹ ye ke nọ. Ẹ do mu Akobẹ vbe Sandra fi obọ emwa ni rugged ne iran do a ji iran rrie. Don't do it because emwi iran rria nọ ni ọ rria nẹ. Vbene uwẹ ghi wẹ na, Otapopo, ẹ ya mu Akobẹ kẹkẹ vbe Sandra, ẹ do mu fi obọ emwa ne ọ ma ho ne ọ rhovbiẹ iran ne iran do a rhovbiẹ iran rhunmwuda wẹ. Enough is enough of this nonsense. Wa ghe to do we presenter, like live video nu we presenter wẹ nu mi igho wẹ. Mu Rita, mu nọkpa, abi u ma rẹn emwi na tie mwẹ, Kokobiri wife, Rita Kokobiri mu, ne u mu emwa ni rre live video. This one wey you just dey do Esther wey no do you anything so, try make you stop am. Because you go make people wey no suppose to dey insult Akobẹ. If dem because of you dey insult am, you no go do anything. Uwu ẹvbo na ya rhie ebe cut here. U gbe isan, my sister. A ka ye cut ne vbe live video na. U gbe isan, u gbe itẹtẹ, u gbe emwi rhọkpa. Nothing wey you go do. Na true na I tell you so. U gbe tu fiẹlẹ. A rubbish iran na rubbish iran nẹ. And everything go be in your head. No let people come vex, come dey do wetin dem no suppose do. Lawa, vbene ọ ma late na wa lawa zẹ. Lawa unu wẹ a do bun gbe Otapopo, lawa. Hello. Hello, mama. Eje. Kọ. Lamu. Kọ je. Mane mata na wa ro so na. First of all, I will say God bless you for coming out. U ma ho bona, ho bona wẹ, ọ ma kan mwẹ nọkpa, ọ ma kan, because a presenter vbe Facebook, iran na mwẹ zọ with ọmwa nọ, ọmwa vbe, ọmwa ni na ya de ẹtin, iran na ghi iran gbinna ne ọmwa ni. Ẹhẹn. Ẹmwẹ ne a gha de ya gbinna yọ agbẹ ẹmwata. Ma miẹn mata ne ọ wa rre otọ na. Ọna ẹmwẹ na gbe na vbe do a ta, na vbe do a ta rhirhi rhirhi. Mẹ ne ọ wa guan na, a miẹn ẹmwẹ na ma ta imẹ ne odẹ ada, wẹ I wa rhie mẹ, a wẹ mu rhọkpa dẹ mẹ, a wẹ nọkpa dẹ mẹ, a wẹ nọkpa dẹ mẹ. Agbera wa mẹ. Wa guẹ ne ọ vbe tota na na, ma Dọmọ nọ khian rhie ne igho rre, wa ma wẹ Destiny mwẹ igho. Ẹhẹn. So, mama fẹ mẹ stop for Ebubọn, and tell her to Ebubọn, no wẹ nẹ, na wẹ to gha re mu ma hẹ Ebubọn. Ẹhẹn. So, Nene emwi wa sọn ni mẹ. This is, mẹ gua ma do ẹki igho, but ọ sọn nọ vba o. Ọ sọn nọ gbe. So, the main thing nọ wa ma make ọna nọ wa si ba. Sorry to say, my people, really, really, mẹ ma de ọna mọ rhọkpa, na ya rhọkpa ya so, na ya rhọkpa ya so, jeje. But e caller nọ wa si ba, u viọ gbe. U gha da lẹ easy record ni zẹ kpe, and I'm happy you have all the records. I have it. I will send all the rest of them to you. Ẹhẹn, ya send ya go, any beginning where easy, thank God you have it. So, e matter na ko bẹ, e pa ko bẹ, e pa ko bẹ deba, e Sandoka, my lady. Ọ vbe sẹghe ne pa ko bẹ kẹkẹ vbe Sandoka, di iran gele mwẹ obọ vbọ, ne iran ya do ladian publicly, ne iran wi obọ vbe uwẹ wẹ. Ma mwẹ obọ vbọ o. Ma be na rọ ọkpa vbe Facebook na nọ fi wẹ tọ ma mu ni ye, vbe a suẹn gbugbe ye pa ko bẹ hun, because iran wẹ nọ gha wa gha wi ni, ẹ o ra e, e ka e pa ko bẹ, e rọ ọmọ nọ, ọdọ nọ, ọmọ okhuo vbe owa. He's a married man with his wife. If someone is doing what he's doing to enter now to his wife, what will be his take? Wetin he go do? Iran wa gha Esther lolo oba vbe kita ya nọ rre live video. Wetin he go do? Ah! Iran wa gbe iran vbe Destiny wa. Osanobua. Baba. This one, when the Facebook, I know the Facebook, I am ready to dance in front of you. No, ya gbe mwẹ rhunmwuda Kakobẹ, ya charge bullet. No, ya gbe mwẹ rhunmwuda Sandra, ya charge bullet because the lady of Sunday no be so close to me. Ini esi wa ya ro, eno esi wa ya ro wo ni re do. Da tu je do mu. Eni lady of Sunday go si wa, ni ya tu je do mu. E ya re, enu wẹ kpin wa gie ba wa ba wa to kpe wa tu bi go to mo se. Enu wẹ kpin wa gie ba wa okuku. Eni lady of Sunday go si wa gie ba wa okuku. Like this, the rain don draw. Easy, mu egbe, Epakobẹ, welcome to the dance floor one more time. Sadoka, welcome to the dance floor again because enu wa gualọ na, agbọn ya ya wu. Agbọn ya ya wu. Eléyìí ọsán gidi de mẹ ta ma nẹ gidi de. Wẹ ne ghẹ ladian, Esther Edokpa yi ghẹ ladian, wẹ vbe ya lẹ ẹ i guan. Nene emwi iran ize ya sua wẹ sua wẹ, wẹ i do a guan, do a rẹ ẹmwẹ ne unu wẹ ye obọ. Wẹ ghẹ i guan, wẹ gie emwa guan ne uwẹ. Ẹ i guan. Sisi izi wẹ irẹn khian rrie wẹ, ẹ khian rrie avbe Sandra vbe Akobẹ lẹ, ọ ni irẹn viọ iran kue live video ne vbe wa tie ẹbọ ne iran, wẹ ghẹ i guan. Stainless, mẹ ma support ẹre ne uwẹ ya tie ẹbọ ne Akobẹ vbe Sandra o. Gie a ka fi mu aro da gẹ na ni. I ma support ẹre ne u tie ẹbọ ne iran ni. Ẹ dan muẹn. Mama, there was a day somebody was insulting Destiny on Facebook. Ọ ghi tie ẹbọ ne na tie pa Destiny, pa Destiny. Cause a sẹtin do ye wa ya khian yẹnyẹn. No way. Mudia, I na wẹ pa Destiny la mu, ọ na ma wa ru rriẹ wẹ. Ọ wẹ o, ọ wẹ si a na wa talọ, wa talọ, ọ talọ ma mẹ nọ zẹ yọ e, ọ wẹ. But later he called that person and asked, "My brother, what sunu? Ni bi wẹ nu wẹ jọ na." Ọ ma ni na stop, ọ ma ni na gbe na wa. You understand? This is Epakobẹ, this is Sadoka. Iran he iran ma mu na do na, they don't know anything that is happening in this Edo Star back. This is the movie and the music industry. It is hard time. Sadoka ma do. Ọna ẹghi ọ gha bu ẹvbi Ẹdo. Etapopo ne ọ wa rre Italy wa sian, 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 ọ do sian fi obọ egbe mwẹ. Sadoka to egbe. She has to come out and say, the man give you. This is the matter that is Destiny. This is the matter that is Destiny. Ọ tie orọ nian, wẹ ne Etapopo ya ta wẹ ta giẹn uhunmwu. Because of your fellow legend, because she's a female, is it because she's a female? Mẹ vbene uwẹ ghi ta sẹ, ọ lo gbeghe emwi ne u ya guan na si ẹe ladian. Ọ gua mi ma do. Ọ gua musician ni kpa ni wa ni ka do. So we really do. Ẹwẹ, ẹwẹ. Epa, welcome to the dance floor. Ama wa kua wa wẹ ne a de. Ikika ile jọ sọ gele ma ya vbe fẹ la bo. Wẹ vbe wa kua wa wa de ma ya vbe la bo. Let's go. Ma gbidiọ. Ma ma ya zẹkpẹ ni mina. Ya zobọ wọ zẹkpẹ ma sobọ yo. Bombo clat. Call. Hello. Hello. My sister. Kọje. Yo, brother. The caller nọ call ba hia good one because emwi a itu agbe ẹre ma. Ọ ghi ye kue ya mu ọmwa. You understand? Ọ gha kobẹ ne ọ do a ta gba wẹ, mẹ fan sẹsẹ, fan sa kobẹ to, to ye do hin. Emwi gha bugbe, emwi 2029, abi ma vbene a wọ hẹ, ne ọ ya 2019. A ye miẹn wa ye ta, ta, ta. Wa nẹ mẹ o, a ye do a ta till today a. Go dẹ egbe sọfure ya to start with. Ekere do aria ọghe ni Akobẹ dẹ egbe ye uwẹ na. Eni ikhuo na khin, Akobẹ mẹ guan yọ dia nọ, ikọlọ nọ ta ẹbọ wa Akobẹ khẹke nọ ladian nọ do kha ye ma gie. Dọmọ nọ Esther khin do, dọmọ khin do ladian wẹ Esther ma di, era Esther vbe do ladian wa ye ma vbe gie emwa ni tie ẹbọ na Akobẹ. Danmwehọ, mẹ ma he bẹghe emwa ni tie ẹbọ na Akobẹ kẹdẹrriọ a dee. Ẹka, Akobẹ ma ere na je na do ladian wẹ, yẹn ma gie ọmwa. Wẹ miẹn ọdiọn ne ọ ladian vbe nodẹ a? Wẹ miẹn ọdiọn ne ọ ladian nodẹ? Wẹ gu ọmwa guan, gu wa wa wẹ miẹn avbe caller na. Wa so, wẹ miẹn ọdiọn ne ọ ladian nodẹ ne ọ ya ta ghe Sandra ọdiọn uhunmwu a? La wo wo ya lovbiẹ. Wa guan call phone ọmwa, wa ẹkẹ ne mẹ ke de, wa san fi wiẹ. Audio come out yesterday wey dem take say na Sandra send the message. Abi wẹ ma bẹghe? Wẹ guan je evba nẹ wẹ to gẹ ẹni to ghe. Ẹ i gele gie, audio ni ẹmwata. Wa leke ne emwi na, wa ladian, go, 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 eri wa ya si problem na. Avbe ikhuo na. Eri wa ya si wahala. La wo wo madam ya lovbiẹ. Ugu mwẹ kpọdi okhian. Kọ. They come dey tell me say, "Eh, when Destiny talk, I'm Destiny, can Destiny?" Ama wetin ya mu yo du, ama wetin ya mu yo tọ. Ọ de ra de me ya. Abi ọ de ke ticket mi, abi ọ de be we bo mẹ ni ya je we. Wẹ wa ọgha Akobẹ nia, wa so. Okay, Esther ovbi ọmwa na gbọn since. Wẹ ma ovbi mẹ ta ban wẹ, ọ ma khẹke eni iran rhọkpa is not too good. And then eni iran ma vbe rubbish. Vbe uwia eta si e madam na na, okay, usun emwa ni gbe Esther vbe khokho wẹ khin. Wẹ ma ta wẹ emwi na na ma. Ọ ma khẹke na rubbish iran rhọkpa ye ka wa la wowo. Ọ ma guẹ ta. Wa do miẹn go, eni wa ya si ẹmwẹ gberra gberra na. Avbe ikhuo na. Hello. Hello. AJ. The mama call you, sorry. Sorry, J. Hello. Hello. Yeah, speaker. Ẹ wẹ rre speaker. I mu ye speaker. Okay, danmwehọ. Okhuo nọ tie ban baba na. Okay, rhunmwuda okhuo ni wẹ na tie na. Okay, ẹmwẹ ne uwẹ tama mẹ ne imẹ ta ladian nẹ vbe ohọn a. Okay, February 6. Ọ wẹ Matthew Iduoyeke mwẹ na tie iran ya fẹ. Ah, okay. Ne I khama iran emwa ne ọ gu mwẹ guan. Okay. Emata na, ọmwa ne ọ call na wẹ, iran ka tie avbe Akobẹ nẹ, Destiny Ebagua, Matthew Iduoyeke mwẹ na tie iran ya wẹ ne iran do settle. Iran ghi sẹ eke ne iran da settle. Vbe odọ Matthew Iduoyeke mwẹ. Iran wẹ pa Akobẹ na wẹ, Izzy ma kẹ wẹ bore nẹ, settlement ẹ ti la mwẹ na, because ọ gbẹn na ne irẹn. Ọ na wẹ Sandra rre evba, Izzy ma na vbe kẹ wẹ bore ne ọ rre tota. A settle emata ni because Izzy gbinna ne irẹn. Ọ ka ye unu confirm ẹre nẹ ghe ọ gbinna ne irẹn. So caller, the one wey you dey talk just now, which one you come dey talk? Eh? Hello. Okay, record ni vbe rrọọ. So Izzy, the ticket ne u a rhie owa ne u gie iran settle, vibrate vbe live video ya je iran miẹn igho, sili iran lele otọ. Dọmọ. Eh? Ẹ i vibrate vbe live video je iran khun igho, uwẹ je iran khun igho na. Abi wẹ mwẹ baby tali. The ticket ne u a rhie owa, iran wẹ Matthew Iduoyeke mwẹ ka tie iran ya fẹ nẹ wẹ. Epa e Matthew wẹ ne wa ya do settle. Iran ya na de iran na tota wẹ na settle ẹre. But epa Akobẹ, according to news, I ma rẹn ẹmwata ne ọ rre evba. Iran wẹ, epa Akobẹ na wẹ, wẹ ma na kẹ wẹ bore, irẹn kue na settle ẹmwata ni ne ọ rre otọ. Because wẹ gbinna ne irẹn. So, de emwi ne uwa khian, because you are a very big head. You are the one that is leading the squad of hitting Esther every time. Because wẹ onu wẹ do ye emwi a tie ighẹ uhunmwu Esther ya khian unu wa vbe ẹvbo ebo. Wa i sẹtin ne wa ya dọlọ uhunmwu mu rhia ẹre. Ọ ma promote wẹ. Ọ i promote wẹ vbe akhuẹ na, i gha promote wẹ vbe akhuẹ, kevbe do a dọlọ ye rhie uwa ye a. Emwi ne uwa rhia wa nẹ with confidence, wa ya mu mwẹ ni rhia. Wa ya mu mwẹ ni rhia nẹ, wa i wa khuẹ, wa dọlọ yi. Wa i sẹtin nẹ. Egbe emwa vbene uwa ye emwa na te gu sẹtin atọ, emwi ne ọ sunu wẹ ne ọ sunu, eve afian wẹ fian fua. Mẹ a miẹn egbe emwa vbene uwa ye, eve afian yi ẹre. But it's good to settle. A na te a gui. Emwa ma na accept ẹre wẹ na oppression arọ. Mẹ ma like settlement ne ọ la ghe obọ ọkpa. A wa rhie ọghọ ne egbe vbene ọ khẹke ne ọ ye. Hello. Hello, mama. Kọ ye. Hello, ye. Sorry, ẹ good man, kọ. Kọ ye. Okun ni nọ ka kọ, but ma understand the matter, ma kini ni ri, ọ ma kini ọ ke de. Ọ ma dẹ wa yọrọ vbe life phone. The call enter. Here, Uje, continue. Talk am again. Kini na ta, e ma ta na da gbe. Ẹre part ti ya la, ọ na fi kẹ Jacob, wẹ ni ya kẹ fa. Iran na zizi e part iran vbe okoro vbe. Ẹ fa fẹ dẹrọ a je, iran kẹ ro, a ma miẹn nọ guan, a ma miẹn nọ guan, it's okay. So, ọ je na vbe dẹgbe do ladian na, ọ je nọ ladian na, ẹ i kan do ka ru wẹ. Emwi a te ru wẹ, iran rẹn emwi ne ọ ma nian, because Ọlakoko, imẹ khama uwẹ na du wẹ ma, e godfather ghẹ, a e godfather ghẹ, Akobọ e godfather ghẹ. Hi, Osanobua ne erha mwẹ o. Eo, iran tọn uvun, iran tọn uvun ga Esther o, ne u ye dọkpa ji o, baba. Ọba nọ mwẹ tuan. Dada Murphy, ọ na tie, ọ na iyẹn, erha nọ miẹn igho nọ vbe America, ọ na iyẹn, epa Eddie Murphy. But ne ọ ma rinmwian Ọlakoko, ọ wa wa wua. Igi yẹn zẹ sabọ vbe ẹkun, because e godfather ghẹ rọ sọsọ re. I ma understand. Evba ma ta ke tu. Vbene Esther wa rhie gha social media na, Akobẹ gha rhie gha nẹ, ugbẹn gha de gha Akobẹ hu nẹ, vbene kọlọ nọ ta ban. Ighẹ ọ wẹ ọmọ na rre nẹ, Akobẹ gha de ticket nẹ, iye ne ọ ya die owa ne ya koko mata ne owa. Iran wẹ sẹ three occasion na fi Akobẹ. Ehan, a tie nẹ ehan, ọ si gba ba bi gba na tie. Akobẹ ọ lẹ, ẹ de, ẹ hun nian, ẹ ta rre evba, iran de ne iran nẹ, ẹ yo. Esther ne iran kha, Esther rre evba, ẹ yo. Ẹ yo. Yo, ọ gbe na ro vbe Akobẹ, a Akobẹ. Ọmọ na gbọn ne Esther, iran Akobẹ ni. Okay, egbe Esther gualọ ya, egbe Akobẹ gualọ ya. Abi egbe Sandoka gualọ ya, egbe iran wa vbe rrọọ ya, vbene Esther wa vbe rre ya na. E France Esther, because my love Esther. Iwẹn Esther wa ghi ma kuyi. U ma understand? Iwẹn Esther wa ghi ma, ma wa vbe love Esther. Vbene iran wa vbe love ẹ, ne iran tie ni, vbene iran wa vbe love Akobẹ, vbene iran tie. E problem ọvbehe rrọọ, easy no problem. Akobẹ gha call Izzy ba, stop. Izzy stop. Imẹ khama uwẹ na mama. Akobẹ gha call Izzy, Izzy stop. Ne a na miẹn ọghe ukpokpo ne iran tie ya rhie, ne ọ ya rhie obọ, ẹ ya mu ẹre, ẹ ya mu ẹre ovbi. Ẹ igho ne iran gualọ ọvbi ẹre gua. Wa Akobẹ rhie ne iran tie, ẹdẹ ọ na mu Sandoka dee, wẹ ne iran gu ẹre on social media. Igho mu Sandoka dee, ne iran tie, iran vbe Sandoka, iran gba rre UK evba. Agbọn iran guan. De ne ọ ghẹ sẹ na ikun rre, de ne ọ ghẹ de sẹ na ikun rre. I te kun, I ghi kun ẹmwẹ nua. Ẹnẹ, ẹgbẹ mama la vbo, sorry to say, iran vbe platform wẹ na. A ma na ye da ne platform na, platform ọre wa rrọọ. Na ma wa ya mu gbegbe ọre, because I will not stop Akobẹ, I will not stop it, stop. Obọ ni ya gbe. Obọ problem na kede. Obọ Akobẹ na gualọ, wa ọ ni ma sa na settle, wa ọ ni peace arọ. Ẹ i ji ẹyan nọ zuọ obọ na mama. Ẹyan. Uwẹ wẹ, ẹghẹ ne imẹ na da suẹn video na ba. I talk am for inside this video say, avbe ekita na ni wa gbọ vbe street na, ẹdẹdẹ na na gbinna. Ekene ẹmwata, ekene wa ma gia ta vbe ẹmwẹ, evba ni ẹmwata gele ye. I first know this one before the audio wey they play yesterday. Kọkọ mẹ say let's send audio ni gu mẹ. Before audio ni ke do ladian, ne iran ya ta no de wẹ, ne gẹ na ghẹ ota popo no Italy ya ta wẹ, a gi iran uhunmwu, iran ya ne go ahead. Iran ya nọ wẹ ne a rhie go ahead ne iran rhie ne iran. Wẹ ni ọmwa ne uwẹ mu gbe otọ vberriọ. Wẹ ni ọmwa ne u mu gbe otọ. Esther Edokpayi, yo sa bọ a gie emwi rhọkpa wẹ, a zẹ uwa bọ ẹn, a ye uwa gogbe. Because wa ma gie gba agbọn ọkhọ vbiẹ rẹ. Ọ gha mu platform ye otọ ghe wa, ọ gha mu music ye otọ ghe wahala. Ọ gha mu Europe tour ye otọ ghe wahala. Ọ gha mu emwi ye otọ ghe wahala. Ota popo, a i wa lagbọn lẹ emwi wẹ na wu wẹ. Ẹyan khian ilo. And wẹ nọ wẹ ma de ticket ye owa ne iran ya settle. Wẹ Esther fi big, wẹ ma gualọ settlement. But inu gba ne uwa mu settlement ye otọ Esther je ba. Abi Destiny vbe Esther ma jọ ghe dedo eke mwẹ, Matthew, ne iran ya settle ẹzọ na. Vbe a ghi sẹ evba, a ma miẹn uwa, wa ma miẹn uwẹ wẹ ne ota popo na. Wẹ rre Italy, a ma miẹn uwẹ ne uwẹ lare ne uwẹ do tota, ne uwẹ gue matter ni, ne u gu iran gue ne ọ la ye otọ rre. Wẹ na wa mu egbe, u na wẹ emwa na ya fẹ, wa ji iran build a platform vbe ẹvbo ebo. Abi wẹ ma rẹn ghe uwẹ ọmwa ne ọ ghi take advantage of iran na. Yes. Iran werriegbe la be presenter vbe eba na tie ẹbọ ne iran, wẹ ọ vbe siẹ. Wẹ ọ siẹ. A gha gu uwa guan, wa gu uwa bu erha ọmwa vbe iye ọmwa rrie owa. Mẹ a gu uwa guan ne uwa ya mu ediọn ọmwa vbe dede, 'cause ọ khian do too much mu uwa gbe. Ya gu uwa guan ni ye ediọn ọmwa vbe dede ne uwa si a khian, ne uwa mu. But emwi ne iran tama uwa, tell you people, look straight in your eyes and tell it to you. Owa is too much. What you are doing to Esther Edokpayi is getting too much and it's angering people on a daily basis, every day. Gbe ọkhuwa. Wẹ wa ye star miẹn star nene, wẹ wa ladian do tota. Ẹgie ma ya ko bẹ monetize page rhunmwuda wẹ, ota popo nọ rre Italy, be careful. Emma, I'm sending you a warning. U ma na dey careful. Emwa ne ọ ma khẹke na feel ugbegbe, a feel ugbegbe iran rhunmwuda wẹ. Emwi rhọkpa i si unu. Are you getting me? So it's time for you to leave Esther alone and allow Ehan to have peace. Allow them to settle because your own is getting too much. Wa wa ladian, ku wẹ ke emwi iran tie ne u do, vbọ lọghọ ẹre. Emianmwẹ ne u khuọnmwi, ta lo ma rhie ukhunmwu ju ẹre ya. Abi ta lo emọ khun emianmwẹ ni. Every 2 minutes you just come out, ku wẹ ke nọ rẹ gbodo gode vbe odọ. Wa ya wa tota, wa wa mu Esther Edokpayi weghe. Wa gha mu Orhiọn weghe, wa gha mu owa gheghe, gha mu program weghe, wa gha mu, ah! Wa ma nọ do gu ẹzọ vbe ohan ẹn, ne Destiny rhie ye owa. Wa do gu ẹzọ ivbi ẹre, wa do gu ẹzọ business, wa do gu ẹzọ ẹmwẹ iwinna. Wa i wa dudu vaga iran, dudu vaga, dudu vaga, dudu vaga. Egbe vbe wọ wa. Isha. Emwa ni watch matter ni vbe owa kẹdẹrriọ, they start angering people. Ẹghẹ sẹ ne ọ yo mu emwa, ọna emwi ne ivbi Ẹdo tie emwi ne ọ gu ọmwa kpaegbe. Wa i wẹ egbe, wa i do gu emwa ne ọ ma khẹke ne ọ kpaegbe, wa i gu ehia kpaegbe vbe tota. And the saga nọ, vbene uwẹ monetize na, u ya miẹn igho, mẹ ya miẹn igho, nọkpa ya hu, wa bo, wa bo egbe yo wa bo, but eni emwa ni rubbish will be going down the drain every day. Eni iran will be suffocating. Because when I come out with my proof and evidence and I talk, people will listen to me. When you do the same thing, people will listen to you. But you are no longer fighting for people. You are not bringing the name of people who were hiding. You are bringing it outside. So, Ota Popo, it's time for you to leave these people alone to have peace. Hello. Eh? Idamio. Paul ba wẹ, Matthew wẹ kevbe ọtiyan. Iran wẹ eri izigbina na vbe, avbe akobẹ na wẹ izigbina ne iran. Dọ ma vbe na settle the matter. And ọ diọ vbe na degbe do ladian ne Sadoka ya kha ne Izzy ne Tikla, ne ọ ya carry on, ne ọ ya gu Esther guan. So, mẹ vbe, eno ke na te ru is that well. A kha mẹ Sadoka vbe akobẹ wẹ, a rhie na ne uwa. Ne uwa ya khama Izzy ne ọ la owa ne ghẹ gu Esther guan. Dọ ma ghi la owa, a suẹn mu ẹbọ bu uwa. Ọ khian do too much egbe. Ọni uyi ne ke na mu ni ọ. Okay, vbene Olakoko wa mu ẹbọ gbe oghian Destiny kẹkẹ vbe oghian Esther vbe odọ jọ wa. Ẹyin, imẹ nẹ iran, dọzẹ iran. Be Sadoka vbe akobẹ nẹ, avbe Olakoko vbe Izzy iran la owa, mẹ ọ khama ruẹ, ne I tutu wa ni khin. Ma ya respect uwa, ma respect uwa wẹ baba, baba, baba vbe iye wa khin, ma respect uwa. You people are the old veterans of Edo movie. Why did you allow this lunatic? Ne ọ mu uwa die live video, wa ghe emwa ya ne uwa gbalẹ Esther ye iran obọ. Eya wa kie platform, ne ọ rre Turkey a kie, ne ọ rre Italy kie, ne ọ rre obọ vbe edian kie, iran ya wa kie platform ye Esther Edokpayi ọkpa ru. Iran wa gha jalọ ẹkhian. Ọmwa vbene imẹ ye, ọmwa vbe na ladian to guan iran wẹ, why you dey fight people fight? Vbene a na miẹn ghi gbinna ne uwa gbinna iran, uwa ọghẹrẹ vbe nọ. Ime wa ye the social media presenter, gbọghe wẹ, Media Tester. Wa ime yi wa. This is ala koma la wa. Wa tu ama gbogbo Sadoka ama gbogbo akobẹ. Ọni mẹ wa miẹn wọn. Ne settlement rre. Mama tún lérò ne settlement rre. The truth ni mama. Kọ baba. Ọsẹ, wa ma gualọ nene uwa rria, but wa wa ho ne ọghọmwa vbe rria. Ota Popo ne ọ rre Italy ghi de disguagua Esther, disguagua, disguagua, ọ na la owa ẹre. Ọ na la owa ne ọ na rọnmwẹ ọdọ. Vbene ọ di osin yan obọ ẹre, vbene nọkpa sin yan obọ ẹre. Okay, ebe, e girlfriend ẹre ne ọ ma rẹn ọmọdé ne ọ ghi ọghe uwẹ vbọ. De igbọvo, what is your problem? Avbe khuọmwa din ni kẹn vbenian na, my people a. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ. A khuọmwa din ni kẹn vbenian na. Wa ma mwẹ emwi ọkpa ne Esther ru uwa, wa ya na wa ladian, wa na wa gada, erriọ gu mwẹ guan, nọkpa wẹ erriọ mẹ sọ ẹre ni mwẹ. Nọkpa wẹ erriọ tie ẹbọ mẹ, but wa tie ẹbọ ne egbe vbe uwu egbe, ne ọ ma tie ẹbọ ne egbe rre uwu uwa. Wa ma rhan obọ, wa ma rhan ye ovbi ẹre kunre. Rhunmwuda Osanobua bless ẹ. Wa wa unu wa separate iran vbe Destiny, Destiny hiẹn uwa ya. But all of you, one way or the other, Destiny has spent money for you people. Ẹghẹ ne ọ na zẹ igho ne uwa, ọ ma gha ọmwa ne ọmwa agbọn, ọmwa ne okhuo mu khian. Ọ ghi zẹ ne ọmwa vbe nẹ nian, ọ na do ọmwa ne okhuo mu khian, ne okhuo rhie evbare na ne ọ ghi rre otọ uwa. Erriọ uwa je a. Esther, mind the way you talk to people, eh? Wa tell me love and respect. You are talk to people and you no be the person wey you talk to. Person wey dem talk to, ughan. Wẹ gbinna nọ ma, mẹ ghe emwi ne uwẹ a do tama imẹ ne uwẹ tama imẹ ghi gbinna nọ ma. Vbene a na miẹn iwinna ẹrrẹ ne uwẹ mu yu ma gu uwẹ na la ẹre. Wẹ do kha imẹ gbinna nọ ma, u a miẹn ubi vbe ehọ. Because ne uwẹ wa je kẹdẹrriọ a dee, you have even confirmed me with different audio. I gha gbinna wẹ gbinna. Wẹ vbe ya gualọ popularity because wẹ ma ghi popular, popularity wẹ bigọ. E saga mama wẹ ghi khin, wẹ ghi ne ọ rre Edo industry, wẹ nọ, wẹ wa khu iran khuẹ, wa khuẹ fua vbe iran. Because ne uwẹ wa do deba ma vbe uwẹ saga. Na rẹn ne u ye vbe uwẹ, cause ukpẹ wẹ wo. Emwa ne ukpẹ ọre wa gualọ vbe edian, ọ ya mu ukpẹ wẹ ne ọ wo ne iran dee, u do ya gbinna. Ne u gia gbinna gbe uwa mwa na dẹdẹgbe. Ne u vbe do ma vbe emwa ne osogan ne ọ sẹ wẹ, ne u do vbe iran mu uwu igbinna. Ne u do vbe avbe osogan ne ọ sẹ wẹ. Ọmwa tama wẹ ne u la owa, vbe a ya ru wẹ ya khin iyeke. Are you crazy? Emwa ni rre emwa na, iran mwẹ igbinna vbe otọ, igbinna 20 ma fo iran mu eni wan ba ẹre. A ma iwu wẹ ne ọ wa gbinna ọkpa khian, a la igbinna eha ye uwẹ te ebo, a wẹ di ne iyeke nẹ. E tablet ne u ka miẹn, u werriegbe a miẹn isẹn eba ẹre vbe ẹdẹ. You don see something? Here, telling everybody to keep quiet and shut up. We ma ghe ọni di owẹ rre platform na. Okay. Do we gele mẹ respect ni, do abi we say, do we gele mẹ. We ma ghe ọni di owẹ rre platform. E don first curse me for no reason o. This same person wey dey talk so. May I block this idiot wey no let me rest for my phone so. E don first curse me, just carry me go a platform. Wetin we dey talk, uga, e no concern am, carry me go there. The time wey people dey gather dey beat me. Ọ na ka wa vbe seke ni ye. Ọ na wa vbe o bu mi adeghe nọ na nọ ma ma na. Mẹ a gha ghe wẹ ọkhọn mwẹ wọlọ wa o, eva fi ọkpotọ. Because ova sa bi wẹ bun gbe la wa. Ẹgiẹgiẹ, ya la wa. Dama ne uwẹ ne iran do riot na yi. Who you say make dem come cause riot for? Your mama. Gẹgẹ vbene u sẹ emwa ne u ka tue iran nẹ. Vbene u mu ewu ka tue iran nẹ, de do ma nọ gele wọn yi wẹ. Wẹ ma ghe di ọmwa vbe dede rre platform na. Wa tell me love and respect. Do you even have the love? Do you have the respect for them? Mind the way you talk, oh. Don't let it, no, hey, don't mind the way you talk. I'm telling you. We vbene ne Destiny, people should mind the way, because the last time he also tried it, and I will handle him squarely, oh, because many go, but he may own. Because me no get anybody now. This God I dey look up to. Any obonu when they will tell you, egbọn wa ni khin. They will tell you go on, I wanna ya ti la kan. Esther dan na ghe la wo wo, wa fẹ ko gbọ wẹ ye egbe and go and tell Eddie Murphy to remove your husband's name from his social media, whatever. He said he's the vice president of Edo reality talk show. And this same man is letting him discover you. Man, I don't know what is happening to our people. Do we even have a way we reason? Do we have, sometimes in life, I'm telling you this and that, and now I know say your way of reasoning is kind of, you're not really following things online. Let me start like that. Do you know how many people Tonto Dikeh sued? Do you know how much she got from people assaulting her? May I tell you one thing wey you no know? Na because say you no get ambition for future, na make you dey look like say people dey insult you, dey make you dey increase. Never. See, if you get ambition, eh? You no go ever think about that. If you get ambition, say tomorrow you become somebody, you can become president of Nigeria, you can become a senator in the Federal Republic of Nigeria, you will not think people assaulting you is a form of elevating you. Never. Which she knows very well. She's aware. Wetin dem dey do Esther, emwi ne iran wa rẹn nọ wẹ, ma gha mu wẹ ni rria, ẹ elevate wẹ, ẹ ya wẹ ye odukhun. Ẹ a ya gba kpan ye uwẹ, a ya rria wẹ ni wa, a ya wẹ ye odukhun, but wẹ, a vbe suẹn ru wẹ eban nian ne uwẹ je rhọkpa. Since ẹ khian elevate wẹ, elevate ọmwa, a gba kpan ye ọmwa wẹ. Wẹ a vbe miẹn avbe dede dan ya ne iran vẹ ladian vbe do a, ne iran vbe do gba kpan ye uwẹ wẹ, na da uwẹ wẹ ji wu rrie rhọkpa. Ota popo. Na gha kpeghe wẹ. Ẹdẹ ma gbe vbe 6 o'clock vbe owiẹ, ọmwa na kie live video ye uwẹ uhunmwu. 10 o'clock ọ kie ye uwẹ, ọmwa na kie live video ye uwẹ uhunmwu igba vbe ẹdẹ. Wa rẹn ke na, u na lẹga wẹ. Ẹne u na bẹghe avbe star ne gu wẹ wẹ saga vbene u ye, ọ si ẹre ne egbe na mu wẹ. Wa miẹn emwa ne ọ gele gu wẹ ole grand vbe saga, ọ a lẹga wẹ, wẹ miẹn ọ ya rrie evbare. Wa mu pot vbe uko ni u mu a rrie toilet. Wa ghe tua ya pant vbe toilet. A ọ a lẹga wẹ vbe uwa. Ọ ma tama wẹ emwa ne u si khian na ne u zin iran obọ vbe ẹkun. Iwawẹ is getting too much. Esther, those things can be used to indict you in future. What you don't know is that if tomorrow somebody's, so Eddie Murphy now is accusing Sanoka of killing her father, Sanoka can decide to become a chairman local government tomorrow or a senator. Opponent go tell am say you are a murderer. Wa mu ya gui hian. And she cannot defend it because at the time that where this useless man take talk and she was not able to defend the person. That video can convince people not to vote for Sandoka. That video can stop you to become a medical doctor, to become a lawyer in a civilized society. Do you know how much Tonto Dike got from suing people? Do you know how much she got from interviews? Wa lele ma, wa lele ma, wa lele ma in detail. You don't follow people in detail. You think to For you to know that all these are all stage fights. Stage fight for reasons of money. When only and you dey talk yesterday, say na so you want sue this one, you want sue that one. Do you know how much Tonto Dike get? So, movie industry did not elevate you again. You want to start looking for people trouble so that you start suing them to make money. That is the new way now. To sue them to make money. But when you sue them on the right way, you will win the case. Tonto Dike is suing rightly. Why you are going to sue wrongly? So you will never make money from your suing. Or dig boy. Unless you ma miẹn emwa gbọngu sue. We are miẹn emwa gbọngu with case. Look at your audio. They are here. You are even planning it. It was a pre-plan. Mo to bo me ta me lawyer, we lawyer, look at it. It's a pre-plan case. What she did now is a pre-plan. In a pre-planning in aya you talk, just to have something to eat. She is thinking about the lifestyle of Tonto Dike. That is why she come to court this case. Ma miẹn emwa gbọn nọ gu ẹgbe case. We are miẹn emwa nọ gu ẹgbe case, we are lela wa the case na. I case gbalọ wọ, gbalọ wọ wẹ. Hello. Yes. Yes, caller from US, I'm Rita. Yeah. Yes, good afternoon. 3 days ago, yeah. My name is Nosa. I'm from Orion local I'm on government. Live video. So, oh, you're on live video? Yes. Oh, okay. I'm not watching you, but I will call you again because I just wanted to commend you and everything. I'm just praise you. I like what you are doing. I'll call you later, sha. No problem. Eh? Thank you, brother. All right. So if people go to tell the lawyer to say, the case you are fighting is a pre-plan. Do you know what it means to be a pre-plan situation is a crime in the court. For you to pre-plan something to say, I go pre-plan this thing after I don go report this person. If I have an evidence of your pre-planned report, you will never win that case against me, except you're also dealing with people who don't know what they are doing. If you deal with people who know what they are doing, may well be a lawyer see you here. Because you can't pre-plan a case for you to win financially. Before you even started the case, you have an intention of making money through it already. It's already a fraud. You are a criminal. You have the criminal mind before you even say you want to go and report to the next person. Your mind was already corrupt criminally. Ah, my sister, bitterness wẹ bun gbe. Egbe ma vbene uwẹ wa je na sha, wa ne emwi na ya wa lu wa rrie fua. Etu wa hin. Ne ọ rhirhi lu wa, I wa hin ni san fi wa fua. Ma rre la video na vbe khuẹ wa vbe do so. I na gbinna ne uwa, epa ko bẹ, I gbinna nuẹn, u ma rẹn ẹse, u so nian ghẹ sa ma rẹn ẹse, u post kẹkan. Ne a ma dẹghe, u wẹ so yi na, wa ma bẹghe, wa ma do kpọnmwẹ wẹ ẹse. A ma wẹ ne uwẹ wa rhie uhunmwu da ẹkhua eba na. Ne uwẹ wa rhie uhunmwu da ẹkhua eba na. Ẹ wẹ hin do kha vbe akhuẹ ghẹ, emwi ọkpa nọ, ẹ nọkpa gha ma vbe gbe uwẹ ye ẹse. Ọnii wẹ, wa vbe uwa na ni gbinnigbinna na ma gie uwa na, ẹsẹse a gbe uwa yi. Ẹsẹse a gbe uwa yi. A gbe uwa ye ẹse vbe avan, a gbe uwa ye ẹse vbe asọn, cause a ma wa wa ẹre. A wẹ na do ta eba na, ọnii na gele wẹ ne irẹn do ta ẹmwata ma agbọn. Ọ vbe a so vbe uwu owa vbe odọ, wẹ vbe ọ si irẹn rrie eba ghe ovbi atẹtẹ ne u do na yi. Ovbi atẹtẹ ne u do ne irẹn wa gu guan vbe uwu owa. Gie a ko te ẹmwata na vbe uwu owa, ladian ne vbe la video, a khian rhunmwuda ya feel ugbegbe irẹn na. Ẹse wẹ ye ru nia. Ẹse wẹ ye ru ni. Abi u ma rẹn ghẹ ẹse a rhie uwẹnrhiẹn ghe wa la rre. Ẹse a rhie uwẹnrhiẹn wa la rre. Tonto Dike kept quiet. I pray, oh, Tonto was never quiet over her allegation. She sued me. Sister, wọn vbe ni mẹ ye, ni mẹ ya lugha ni wa ya fẹ is that wa gha guan, dem say, dem say, ọ bun gbe vbe uwẹ. I send you audio of a artist wẹ. Audio ni u display, I penalize the person. I na awọ ọmwa ni ye. Wẹ Francis go happen. This matter wey we do now, na only the same Francis, na only she don fair. When I go comment for Naija Watch, attack Naija Watch, na only Francis na even come. Vbe ọ ka vbe ya attack Naija Watch nẹ, iran wa se problem ye uwẹ kpian. Ọ ka vbe tin kpa nẹ ya attack Naija Watch kpa vbe iwinna rẹ. Na ma mu nẹ wa ti khian fẹfẹ. Dẹdẹ ne uwẹ a rrie eke ne a na wo ni san, ne uwẹ ya wo ni san wẹ nọ flat ni, 'cause ọ wẹ flat sẹ imẹ 10 times. Ọ wẹ ni di yobo. Inu gbinna ne uwẹ gbinna na ya ma rhie igho nuẹn ne u ya wo ni san yọ. Ne u miẹn na rere miẹn ọdọ. Ne ọ mu wẹ la owa. Ne ọ do a lele uwẹ lele erhan lele irri. Iran ma tama wẹ vbene a ya ye gym, iran na gha ikpọlọ vbe uhunmwu vbe ototọ. Ne u miẹn na miẹn okpia ọkpa ne ọ da wẹ yi. I nọ dee. U ma he biẹ ọkpa, u gia ghe. Abi u ma he biẹ eva, ma rẹn ne unu he biẹ. Ọ wẹ a do bun gbe. Can't even defend me. Ẹre Banana, she's not here. That same Frances, ask her, ask Frances, when the thing happen, I even send her an SMS asking her, "See what is happening. Do you want me to talk?" Because me wa gua the consent on her. This same you, Esther, so, wey dey talk this one, one, whatever. Your name was mentioned on this video. People were saying that na you go dey give Eddie Murphy information. Eddie Murphy said you told him that Esther was misbehaving. That Sandoka was misbehaving. Now you gbagbe for Sandoka. But this same you, I defended you. I said it's a lie that Eddie Murphy is lying against. Eddie Murphy wey una say dem dey give information, Epa Eddie Murphy. Mẹ ma i miẹn Epa Eddie Murphy on the matter of any of una. On any of una matter, I no see Epa Eddie Murphy on this side for a very long time. Yes. For a very long time, I no see am. Abi una see am? Wẹ na ne ovbi asẹsẹ ne u do na, wẹ vbe ya mu ẹmwẹ tota. Rhunmwuda wẹ na ladian na sọn vbe ya so vbe platform ẹvbo dọ. Ne u zin obọ vbe ẹkun. Rhunmwuda uwẹ. Vbene imẹ ye, mẹ so ne uwẹ zin obọ vbe ẹkun, 'cause uwẹ ma si mẹ egbe. Imẹ a wa rran ni san ye uwẹ uhunmwu tota yọ, asẹgbe vbe a zin, uwẹ na wa zin wẹ hin. Ẹ vbe na bata. Uwẹ a miẹn obi mẹ vbe egbe wẹ ilẹ, ẹ i mẹ ọ miẹn ọghuẹ. Are you getting me? Ivbe rẹn ọvbọ so vbe na san wẹ ne u si yẹn rae. Wa do ya so yi, Rita Kokobiri, vbe imẹ rẹn nẹ ghe Kokobiri ghe ọ biẹ uwẹ. Emwi rhọkpa ghi rre evba gberra evba nẹ. Eh? U ma mu aro dẹ emwi ne ọ lọghọ vbe Italy. Emwa ni khuọnmwi egbe mianmwẹ ne u khuọnmwi ni nian, sisi iran werriẹ nọ, I ma rẹn dẹ ẹmwata nọ, I la video na họn. Iran i mu aro ya gba ọghe egbe iran. Ọ wẹ je vberriọ, wẹ wa ti khian, wa kẹ wẹ bo control situation nọ rre Nigeria. Iran rre Nigeria wẹ rre Italy, vbọ de wẹ Italy? Erriọ wa ya wẹ government vbe ẹvbo ne u kere a. Abi ẹvbo ne uwẹ kere a do mu Italy mwẹ, a ke wẹ bo a rule. Wẹ mẹ ke ne ọmwa ne ọ rre Italy na yi una, na yi ui na lo vbe Ẹdo a. Have you seen it before? Ọmwa ne ọ rre ẹgbodo gode, wẹ ke odọ ni a yui ne emwa ni rre Ẹdo, Esther rre Ẹdo te ọ khian rre, ọ do kpe vbe ẹvbo ebo. Wẹ ọkpa na kẹkẹ vbe uwa efiu vbe nana, wa do mu ẹvbo ebo mwẹ, but ne uwa mu, wa ma la ye uwu emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo rre. Wa vbe mu egbe uwa khian ne live video presenter. Ẹ ọmwa vbe, wa mwa ne ọ mu egbe uwa khian. Wa viọ topic gi ima, wa viọ story gi ima. Ma i ta nẹ wẹ uwa ya rhie ebẹbọ rre, ebẹbọ gbele uwa, avbe uwa ne ọ duẹ. Ebẹbọ is, onisan mẹ ya khian, ya khian onisan ifiẹfua vbe window. I lele ọmwa rhọkpa yo wẹ ẹbọ. Because ore na kpẹghe vbe usi lele emwi khian. Adesẹ ore na mu vbọ, ẹ na mu la owa. Ẹ na ta vbọ. I ta vbene ọ khọn mwẹ ọnti egbe ke wọ mwẹ vbe uwẹ re. Eh? Why problem uwa? Hello. Hello, Idamihọ. I no hear you. You say? I say that they follow Esther, they fight because of Destiny, as you talk. Na so e just be. They are jealous of her too. But God don give her voice to sing to the world. So those one, na dem dey fight and say, oh, dem dey see am say she dey travel from one country to another, from here to here. So that jealousy don already dey there. And as people talk, Somebody say wetin concern me for this matter. Oh, because I see am for outside. Why you carry am come put for street? Why una put am for street? Anything wey I see for street, na my business be that. Continue, my brother. You are there to speak as an intelligent person and also defend Esther based on truth. All those ones, they live on lies. That they live on lies until, like somebody talk, Akope and Sandra Adoka, until those ones actually tell those people to stop, they will not stop. Ah, ah, the bully is too much. Because Stella explain the audio yesterday now. Stella explain wetin dem dey follow Esther fight for. She not do anything. Nothing. The woman is calm. The woman is a quiet woman. Dem see Esther too dey talk. Ọ ya guan vbe odẹ nọ, I kan wa, wa ya khian odian. No, see, Her life na to talk music. Because of her Zion Ladies Club, dem dey jealous am because of that one. Dem dey jealous am because of Destiny. Dem dey jealous am say, ah, no be Esther be this one wey we say no go be anything. I come dey sing when everybody dey dance, dey one year. Esther wa release wọn gbagbọn ghi ọkhin yan. Ọ ye vbene iwan ni ya vbe iran vbe uwu egbe, ọ la wo iran ladian. Wa vbe ya so. You go know say those things go dey pain them. So those are the truth. You dey speak the truth based on wetin you see. All those ones, dem dey live on lies. If Stainless not play the audio yesterday, people for no know. So continue to do your good work and defend Esther. They can't bring her down, no matter how they try. God bless you. God don give her voice. All right, thank you. Thank you. I want read one comment for you. I want to answer you that comment. Yeah, answer one. Especially when one comment on now. Let me give you this answer. Please share the video for you. I want to. Wetin this person talk? He say Esther lie yesterday, say he no dey see wetin Izzy dey post. He say, but Izzy post this morning, say he post, he come show say Esther know. Esther come write thank you. Wọ gbọnọ nana. If Ebony Love abi ta gbọn ẹju obọ. Wo vbe Ẹdo. She replied and say thank you. So a thank you ma sẹ na tama ọmwa. Are you not trying to tell me that thank you kheregbe? Ọmwa, awi yo bọ nọ, my thank you is too small. Ẹ wẹ onu wẹ ta na. Ebony Love. Okay, la, Augusta wa gualọ vbe uwẹ eke nọ na wa te la. Ọ nọ rhie ne uwa vbe uwẹ vbe na ukpogi. Okay, thank you, uni nian. E no reach where dem dey tell person wey promote person. E no reach where dem dey tell person say thank you. So if thank you is not enough, what was supposed to be enough? Rhunmwuda ma na do mu wẹ ya ta tu wẹ Destiny wẹ khian. Abi wẹ mẹ kia. Nọ gu wẹ ya hu Esther. Okay, una say e dey share toto for the industry before. Na your mouth for come out, eni ati ẹ, wetin be name wey dey Italy. Your mouth na for come out. You say e dey share toto give everybody, na toto make am go up. Wetin happen to your toto? The ones wey never still share the toto give, now una dey fight for so. Make dem for still do the toto. Okay, vbene toto i je kọn kpa ya nene na ma ghi yọ wa. Wa wẹ tọmọ to werriegbe a gha e. As e come talk say na only Destiny wan come dey give the toto, so na there wahala dey. Evba se ju wa na. Eh? Osanobua wa wẹ ni wa rẹn Osanobua rrọọ, a wa gbọn uwu egbe. Because the things wey una dey talk, e no dey make sense for public. A public iri ye ye kaka. Eri. Well, why, if you ask me wetin concern this girl, concern Destiny now, there's no one single thing. Maybe when because una gbọmọ yẹn. Ero. Even when my friends ya gui, ma ghe. Wa rovie Destiny, rovie, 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 ọ ma ra, ọ ma do wo ji. Avbe wa ma vbenian na. Ni ma ghe gui, ma ya gui. I even promoted her. I didn't even do anything against her. Even Madis Yamu, I promote her channel. Ibe film ọghe imwe promote ẹ. I do it for everybody. I don't use sentiment. Because I don't want to grow very well. I want everyone in my grow. So I love everybody to grow because I'm on YouTube. I'm on. So why e be say other people wey you dey promote no come grow? Because now you dey talk and say Esther use juju for all of una. Na only she come grow. Na only she dey use juju take dey cover all of them. As you promote Esther, e grow. Why is here no? But when man ma be agbe man ke, what's you know? What's up? When man ma be agbe man ke ve no ma vbe Esther, sisi wo dole dag message by promoting her. What is the woman dolo man ke? What's the woman dolo we to bu we? Ah, pe ma gbe vbe owa vbe jo ya. I dey ask you. Ekpo ma gbe vbe owa ojo ya. Wẹ nọ ẹ ti promote ọmwa dọlẹ ta gbẹn wẹ ji. Vbọ si ẹna na miẹn saga wẹ ya promote egbe uwẹ. Wẹ ma ya ti tobọ uwẹ do si huan. Ne u de emwi ne uwẹ, emwi ne ọ ma ne uwẹ ru ne uwẹ rhie ladian nẹ vbe obẹghe. Iran ma wẹ costume uwẹ ru. U sẹ lukpọn. Okay, vbene u ghi sẹ lukpọn ni nian. A ma bẹghe ẹdẹ na wẹ, this is nene emwi fashion and nene emwi ho. Wẹ ma sẹ ne ọ mu fashion mu gbọ. Agbọn ya do a sẹ lukpọn vbe uwẹ in a different avbe ivbi actor ni do a de na. This small, small young, young actress, make dem come dey view, ne iran do a viọ ukpọn vbe ẹguae wẹ. Abi ẹ gu wẹ na khẹke na na viọ ukpọn vbe ẹguae, ovbi amwẹ makeup artist mwẹ ya ba ẹre. Esaga wa ya yin odukhun na. Esaga wa ya yin odukhun. Wa rẹn ghe gbe wọ wẹ nẹ, because Edo people na dey use am make parable. Iran wẹ gbe a wọ ọdunmwẹ ma, ọ yo vbe odukhun wẹ gbe. Yes. Egbe wọ ọdunmwẹ ma. Egbe gha wọ ọdunmwẹ ma, ọ yo vbe odukhun wẹ gbe. A ya rẹn wẹ gbe wọ ọdunmwẹ ma na ni. Ovbe ne uwẹ je gbe wọ wẹ ni. Egbe wa wọ, ọmwa ne egbe wọ vbe movie industry wẹ, hin wẹ yo nu wẹ rhie yan ẹre wa emwa ni mwẹ direction. Emwa ni ghi mwẹ direction ni mwẹ destiny ni mwẹ a few. Wẹ ya ghe ni destiny emwi na ya kha. Wẹ ma te ni ni on your own destiny. Ọmwa ne mwẹ destiny nọ ma vbe ye ni nia. Wa fẹ ko ẹn. Most of uwa ivbi Ẹdo, ma like vbene uwa ya rhie emwi ne ọ ma wa. Emwa ni ma ma ni nian, ne ikhuo wẹ kha mu wẹ ghi iran ma yan odukhunmwu wẹ bu asin iran kotọ. Voice wẹ ma na dian ji ne uwa kpolo iran khian ẹdẹdẹgbe. Because light rrọọ deghẹ nọ. Light rre iran dagbọn. Ẹhẹn. Because this is what your character is demonstrating in the public, that there is no light in their life. Because they take life rre dagbọn iran, your character, even from you saying it alone, would have demonstrated it. A character where it's not demonstrating that there is light in their life. You're always attacking, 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 attacking. But we are ghi gualọ vbe egbe Esther na wẹ tobọ wẹ wa gualọ. Wa jọ iguẹ against her will. Abi ọmwa tobọ eha wẹ ọkhọ do rhie evbare ku ẹwu ke emwi ne u na ma ya jẹ guẹ. Wẹ believe vbene uwẹ do a force ovbi ẹre na on a daily basis ọ ya jẹ guẹ. Who are you? Dọba nọ biẹ ọnọ na tue la mu gun. Yeah, YouTube, I'm already here pay, man. There's nobody I've not touched in this association. Ẹ wọ, wọ, Ana mi wẹ na, ọ gha do gbe mẹ yese. Wẹ ke gbe mẹ yese, make I can wẹ ne gbe wẹ nẹ. Because wẹ ghe okhuo ne na ambition vbe life, okpia khian degree ọghẹ, ọ wẹ ki. Osanobua te wa yuru nọ ma nuẹn. But u ma eke nọ khia wẹ, u ma eke nọ kede. Na fighe, you dey preach of love. Do you, Esther? Osanobua te wa yuru nọ ma nuẹn. Wa ghẹ o. These are enemies that recognize the goodness of God in your life and they want to redirect it. You even know say the goodness of God dey this person life. Osanobua te yuru nọ ma nẹ. And the one of uwa, wa vbe ta wẹ de emwa ne ọ kpe ẹkpẹn iwan agbọn. Wẹ tobọ uwẹ na na vbe do confirm ẹre nọ, iya ẹgbẹ Osagari Esther. U na vbe do confirm ẹre, wẹ Osanobua wa te yuru nọ ma nẹ. So, wẹ a ghi kpokpo egbe ba na, my sister. De nọ ghi a te vbe uwẹ, de nọ a te vbọ, wa ko bẹvbe Sandra nọ gu mwẹ zọ a. Wẹ nọ a. De ne uwẹ ghi rhie egbe uwẹ khuakhua yi vbe uwẹ ivbi isan giẹgiẹ nọ sua nọkhua. De ne uwẹ rhie ne egbe uwẹ khuakhua yi vbọ. Atẹmwata ma wa do a. Erita, what concern you in this matter? Erita, what concern you in this matter? Ẹni, eri wa ya rre. Erita, you over sabi too much. Erita, you are fighting for person. Ne uwẹ je na, wẹ ma bẹghe ghe te uwẹ fight for ọmwa. U mu hẹ do ya yan for how many years? Ne uwẹ ke gbinna ẹmwẹ na, ukpo khian igba. Ne u ya rhu huẹn, ne u ya mu Esther de ye different place, u mu ẹdẹ ye emwa, u mu ẹdẹ ye emwa, u mu ẹdẹ ye emwa, u mu ẹdẹ ye emwa. Wa mu ẹdẹ lele uwu different people khian. U vbe ya mu, na vbe ya mu ẹdẹ, eke ne ọ na book e show vbe Radio Emilia. U na ya rhie ẹre wa. Uwẹ ne iran tie vbe evba nọ, ẹdẹ oku vbe evba. Wẹ vbe fẹko nian. Fẹko. Eri wa je vbe ẹgbẹ a. Esther, do you have love? Because we feel we are close to this useless Eddie Murphy. When you know the one praising him and doing live video for him, praising him, giving him big, big names. So you people are using him to fight us. Anybody not really know anything? Why Eddie Murphy, why Eddie Murphy are fighting? See, the video is here. I have evidence. And if you want me to bring the video of when he said, Esther Edokpayi, or now the away film, or where he might trust us. You people are using Eddie Murphy to fight us. You people are using Eddie Murphy to fight us. Ma bẹ wẹ ma wo ni problem fo vbe iran. For a very long time, see as you dey insult Eddie Murphy for inside your audio, for behind. You will even be one of the reason why Eddie Murphy will start attacking the people he don't want to attack. Eddie Murphy na your mate. Eh? You dey call am useless man, dey call am different name, dey call am whatever. Iwu wẹ nọ a. My sister, be very careful. Emwi ne u mu rhie industry uwa ni, ẹzẹdẹ ma ye kakakaka. Emwi ne u mu rhie ẹdẹdẹ ma. Uwẹ wa mu trouble, uwẹ wa mu rre. Ọ nọ bẹghe uwẹ, wa bẹghe ghe trouble mu rre. Uwẹ rre do rhie atọ rhie akhun. U rre do rhie emwi ya nọ, mu de do ye ya hin urhiẹn egbe. The one wey you first dey play, you come turn them to the enemy of one another. Uwẹ rre do zagha. Hello, mama. Hello. Emwi ne ọ zẹ mwẹ ni sa. Emwi ne ọ zẹ mwẹ ni sa. Irẹn te a tie ẹre han. Irẹn te a tie ẹre han vbe. Okay, irẹn gha tie avbe iran ne iran ya imprison Epa Eddie Murphy. Ẹhẹn, iran imprison, iran mu ye, iran mu ye court, iran mu ye ikakun, iran mu ye, iran deport ẹre. Iran deport ẹre, ghọ tie ẹbọ ni yi irẹn. Okay, iran raise protest ni yi irẹn, a live video. Iran raise, that is it. Evba ke sunu. So iran i khama Esther wẹ, since your brother Me, I put my eyeglass, take listen to this matter. Ọmọ ye vice president, since ọmọ da fẹ ye vice president, ọmọ ne ọ tie ẹbọ ne iran, ne ọ tie ne ọ mu iran gbe otọ. Ọ ya mu ye so, Zẹgiẹ vbene iran wa ghe na, ne ọ ya khama Destiny, ne ọ ghi dẹ support ni, ne ọ ghi dẹ, ne ọ ghi mu vice president ni. Erha mwẹ la rre New Zealand go gbo. Ukhu ọ ma ghi ya, ọ ma ghi te ghi ukhu, ma understand, erha problem kere. Erha problem kere. Ọ, emwi a tie na de ya ye obọ. Vbene a khian rubbish Akobẹ, emwi a khian rubbish Sarah Nduka. Ya sẹ egbene ne ehan, ọ ehan, because iran ghẹ kẹdẹ rua dee. They are looking about it. They will say, "Mama, they will not say, Ebony, what can you suspend it?" Ọna ma sẹ na suspend kẹdẹ rua dee. Gue ku iran gbele mu dẹ dẹ na ta. Egbe wa wọ mwẹ. Eh? Wa vbe sẹ style ne uwa gie yan. Wa gbe uwu rre di ne ẹrinmwi. Iye Osanobua. Wẹ miẹn emwa ne ọ hiẹn Esther vbe live video. Ẹ ne kherhe baba. Ọ na hiẹn vbe edian nọkpa, hiẹn vbe edian nọkpa, hiẹn vbe edian, iran wa koko wa gbe iran ọkpa. All of them is against Esther. All of them is against Esther. And we cannot allow that. Wa hia, wa sẹ ti gba ru ọkpa, wa wa. Emwa zẹrẹ ọ nọ love, emwa zẹrẹ ọ nọ like, ọ ma na gbe Esther. Ọ ma dẹghe ọ nọ Esther gbe wa dẹ. Mama vbe bẹghe emwi ne ọ ru, ọ jọghọ bo, but uwa rhọkpa ma he wu dẹ. Ọ ma bẹghe, ọ ma jọghọ bo, ne ọ khuọkhuọ, ne ọ khuọkhuọ, mi la khuọkhuọ sa gbọn khian vbe. Ọnii ẹbọ, abi ọnii ẹbọ. Ọnii ẹbọ, a i gu iran, gu iran, a gu iran problem iran mama. Iran ye ne iran tama na. Iran ye ne, na tama iran ye. Ne iran tama iran ye. Life na ni mu egbe gbese, ọ mu ne saga. I'm still continue saying it. Ni mu egbe gbese, ọ mu saga. U gha tama ni, I tama ẹ saga. Ẹn, wa ya gualọ mwa ye owa. Ọmọ ne ọ mu ẹre, ne ọ mu ẹre ye obọ. Akobẹ nọ, I said this morning, we cannot deny that. Akobẹ kẹkẹ vbe saga, can you get why this matter should stop? Yeah, any matter that stop. They should call in. Pala wowo. Audio ne iran mu ladian ne odẹ pa Akobẹ. Ọ ghi na wẹ, pa Esther Sandra, ẹ vbe pa Akobẹ. Ọ ghi na wẹ ne iran suẹn ni wẹ vbe uwẹ, erriọ wa ta audio ni rrọọ. Ne ọ ya ta wẹ, iran ka do a rhie excuse nẹ vbe obọ wẹ. Tama ẹn ne ọ sẹ Esther ẹdọkpa ji ya re. Wa settle wa khuẹ, wa wegbe a rrie evba kpankpan. Wa i gha ọse, wa i gha the same person. Ugbẹn so, wa vbe nene Esther ẹdọkpa yi na kẹkẹ vbe Destiny na. Wa gba do la restaurant rrie evba ẹsẹ vbe khuẹ, wa gba do ku sẹ, ọse wa ka khin. Wa ghi fẹmwẹ ne ọ gbọta ne ọ ma vbe ta na. Wa gie do ye uwa khian oghian egbe for life. Because ọ na ye uwa monetize vbe live video. Eke ne ọ na na ye ni uwa ya khuan igho je. Because de te ima mu egbe, ọmwa vbene imẹ ye ne imẹ ya ye uwa khuan igho, ẹdẹdẹgbe ya ya tẹ mu uwa. Ẹdẹdẹgbe vbene mwẹ so wẹ vbe live video na. Emwa so vbe live video na, ya mu ima tọ, ọmwa ya mu ye otọ. Ẹdẹdẹgbe ya ya tota ye uhunmwu. Ọ ladian vbe avan do ta, ọ ladian vbe osọn do ta, ọ ladian vbe okhiọ do ta, ọ ladian vbe the next day ọ do ta, emwa gha ghi iran bua ua. Ma bẹghe ẹre. But ugbẹn so ọmwa tu imẹ egbe. Ẹ i te sẹtin wẹ, but irẹn emwi ne ọ si ẹre ni na wẹ. Rhunmwuda, ọ emwi gha tuagbe, ẹ ghi ma. Ọmwa na gbọn ne uwẹ tota yọ, mẹ tobọ imẹ i vbe wẹ, ọmwa na gbọn ọmwa na khian, emwi na na almost no. Ọmwa na ma he te, you know. Ọnọna do bun gbe vbene gẹ na ne ta popo ne ọ rhie Italy wa ya ladian tota ye uhunmwu Esther. Ọ ma wẹ video vbe ebiebi, ọ wẹ vbe idagbo, ọ ma wẹ vbe odẹ vbe ọ khian, ọ wẹ vbe nene emwi uhunmwu Esther ẹdọkpa ji every 2 2 minutes. Eh? Ọghọ bo wa vbe yo. Ẹ to asọn ne ẹvbo ni bun nẹ. Uwẹ fo imẹ vbe emwa na. Emwa ni solo vbe uwẹ ọ bun sẹ. Ọ na bun gbe. Mama, ọ na bun gbe. Izzy na ba, ya rhunmwuda eke platform. Iran rhunmwuda eke platform. Ọ bun gbe na, eni wa gẹ na ya khuan igho. And ẹvbo gha kie platform nẹ pa. Iran do mu wẹ, iran do mu Akobẹ, iran do mu Esther. Ẹghẹ Sandra. Ọ fo nẹ. Ẹghẹ ne ima na i gha tie wa si iran, wa si iran, oghe nọ. It's gone. Iran do mu uwa. Abi wa ma rẹn ghe pa Eddie Murphy vbe mu eni uwa, emwa vbe gu ẹguan vbe uwa ne ọ tama anyway wa ẹwẹ si iran re. Na i na miẹn wẹ, Etapopo ne ọ rre Italy wẹ irẹn ghi mu Esther ke irẹn ke uwa re. Iran gha miẹn Esther vuọn obọ, iran ma ghi sẹ Esther ẹdọkpa yi, rhunmwuda ma miẹn emwa ne ọ ladian vbe live video ne ọ do tọghe Esther nọ ma. Ọni mi ghi ma ma like ẹre ra. Ọ khian do too much gbe. Because ma vbe do raise bomb, eh? Ma raise bomb because ọ do ya ẹkpitan wẹ ọ bu na agbọn ma bu ẹkun, ne ọ mu igbinna ma ya ikpọ. Eya i ladian. Eh? Ne ọ mu igbinna ma ya i ladian, wa gi ma do a fi ugbe ku wa industry. Industry ni ma respect, ni ma do a fi ugbe gbọ. Ni ma fi ugbe yọ o. Because again, na ghe Etapopo ne ọ rre Italy. Kẹkẹ vbe ogieva nọkpa ne ọ ya rhun ne ya saga. Wa ma na tie iran la owa ne iran gbe ne egbe iran ye egbe ne iran sẹ Esther. Ne uwa ya settle emwa te uwa vbe owa ne uwa rhie ye live video rre. Ma gu uwa tota yọ. Ma gu uwa tota yọ epa. Do u mu obọ vbọ tama iran wẹ ne iran sẹ Esther ẹre wọ gi iran. Because according to audio ne ọ wa ladian na, ọ wu wọ gi irẹn. Iran wu wẹ mu iwinna ye iran obọ. Ota popo ne ọ rre Italy wu wẹ mu iwinna ne irẹn. Ọ wu wẹ irẹn gbinna na. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ irẹn na si Esther vbe Destiny khian ne irẹn ma na si iran obọ. Iran ma rra, irẹn ma diọn yi o, but rhunmwuda wẹ irẹn na si iran khian. Eh? Ọ wẹ rhunmwuda wẹ irẹn na si iran khian. I ghi irẹn zẹ iran obọ, iran ya Esther khuan igho efe ne irẹn ma miẹn vbe ota agbọn na ya fẹ, iran ya khuan vbe live video. Igho ne irẹn ma miẹn dẹ, iran ya Esther vbe Destiny ya khuan vbe live video ne irẹn ya mu la owa. De emwi ne ọ ghi lughaẹn ne emwi ne uwẹ wẹ Pa Eddie Murphy ru uwa re? Emwi ne uwẹ vbe ru iran re na, e the same thing ya khian. Abi ẹ te uwẹ vbe ladian bully ivbi ẹre on a daily basis. De ẹmwata ne uwa do ta ne ọ rre uwẹ unu ne uwa ta yi. Esther kie platform ju wọ uwa. Ne odẹ na kpa ne uwa ke gbe ovbi ẹre, ọ re ladian do guan do address issue ni vbe ne ọ khẹke. Ọ ka defend egbe vbe obọ uwa since wẹ wa sẹ mwẹ, wa sẹ mwẹ, wa vẹ ruẹ, wa sẹ mwẹ, wa sẹ mwẹ. Wa vẹ ruẹ, ma wẹ ima ya bẹghe emwi, we are seeing it o. Wa wẹ Esther gbe uwa, ugbẹn vbene ọ gbe uwa, ẹ bẹghe vbe live video. Wa vbe a gbe vbe ototọ vbene ọ ya gbe uwa. Wa gha gbe, wa mu live video ma na guan jọ, wa kha ima guan jọ. Wa mwẹ eke ne ebe ne uwa na, eke uwa na rhie ebe gi ima. Emwi ne ima miẹn vbe street ima si. Wa mu isun uwa ladian ma i gu uwa siẹ. Wa mu ahiẹ uwa ladian ma i gu uwa siẹ. Emwi ne uwa rhirhi mu ladian vbe street, ne uwa tobọ uwa ma value, wa na fiẹ fi ore, ma i siẹ. E live video ne ọ gbẹn so sef, emwi ne ọ ma ladian ore tobọ ẹre nẹ, emwa ya siẹ rre vbe uwa. Iran do mu fia da. Agbọn ya vẹ ruẹ vbe ikian gha rriọ evba. E court wẹ a do ya dọ ni hia. E court, vbe live video na wẹ sure e court ya work. Ọ sẹ o, ota popo. Ọ wa sẹ, rhunmwuda ne uwẹ ye na, ẹ ghi ma yeye. Wa ye Destiny vbe Esther ya khuan igho, wa ye iran ya miẹn view, ẹgie mwa do a ye iyuẹ ya khuan igho. Ukpa kẹkan Eddie Murphy gu iyuẹ guan nian. A kha ye iye mẹ khuan igho nẹ vbe live video na, ẹ ghi di mẹ vbe uwẹ guan. Mẹ ma sure gha ye iye uwẹ khuan igho vbe na ye iye mẹ khian, ma ye iye uwẹ monetize na, wa ye iye uwẹ kie page fresh one. A wa ya kie page fresh one, igho a ladian wa va tila, ye iye uwẹ wẹ a. Ẹ uwẹ na so, ọ wa na wẹ protest. La wa! Ighẹ bo, emwi a bun gbe ghẹ ghi ma. Enter house. Ne u ya trash, ne u de ticket ne u a rrie Ẹdo, because iran wu mu obọ vbe uwẹ ghẹ. U ma na finish ẹmwata ni ne u do tota ne u ta fo rhunmwuda wẹ, urhukpa ne ọ miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi ghẹ u khin gha lalo ne u a bẹghe u khin. U must to ta fo, ne u a rre evba ni ghi iran gu ẹzọ ni. Abi ma ọghe ne iran ta, iran wa lalo ne u a bẹghe ghẹ, a mwẹ ne ọ lẹlẹ khin. Ighe wọ khẹke ne ọ ta. Ẹ uwẹ ne imẹ ma bẹghe vbe uhunmwu aga ni. But wọ khẹke ne ọ te mata na ghe mata iwe gbegbe, ma te ni wan asọn, ighe wọ ta, tian rrie owa giẹgiẹ. Abi Italoma rhie ebe nuẹn ne u a rrie owa ne u ya ta. Italoma rhie ebe nuẹn ne u a rrie owa ne u ya ta ne u vivi ẹre ye live video rre, ne uwẹ feel iran ku obẹ, obọ vbe bully vbe live video. A i gu uwa guan, wa i wa gu uwẹ guan. Emwa ne uwẹ ya khuan igho na iran emwa. Abi uwẹ na mu okuo da wẹ, de uwẹ a wa wẹ sagala rre ma ẹwẹ wa duọ khian na miẹn iwinna winna. Eh? E holiday khian la na iwinna rrọọ. So that ne I wa ja wẹ khin iwinna. Mẹ i mwẹ problem ọghe okoko gbe, akoko gbe imẹ ẹ o je. Holiday ni a la na, ọ sẹ 1 month vbe otọ, vbe a khian gha ru. Di iwinna wẹ na nọ, I wa tẹn mu, we are finishing nẹ, mẹ la emwa do analyze ẹre. Ọnii eghi iwinna. Na ọ wa lẹga wẹ, ẹ iwinna esa wẹ khian gha je. Wẹ miẹn ọmwa ne ọ ru wẹ vberriọ vbe live video kẹdẹrriọ, de ne u na fi iwu, ukpẹ wẹ ghẹ ọkpa ọ sẹ otọ gọ. Ukpẹ wẹ ọkpa sẹ otọ gọ. Abi wẹ ma miẹn avbe dede ni kẹ ni hin wẹ kẹdẹrriọ, a de ne iran gha gbele kpa ju ọhun, ke uwẹ ke iyuẹ, ne egbe miẹn ke na ọkhọ. Wẹ ladian dẹrriọ nẹ, emwi ne a ma tie uwẹ yi vbe egbe imẹ, u na do tẹn mu. Vbene uwẹ monetize na, egbe uwa na ma na lele gbinna. A i gha lele uwa gbinna, ẹ ya sẹ bọbọ. A gha gbinna, a gha fi, wa fi rre fi, wẹ a fi fi. Sisi uwu ne uwẹ wegbe gua gbinna la rre. Vbe akhuo ni wa vbe uwa dia, uwa rrie agbo a. Ne u sẹ ọmwa ne ọ mwẹ career rhunmwuda wẹ mwẹ. E saga e career ọghe uwẹ. Sisi e saga e career wẹ, ne uwẹ vbe do vba mwa vbe emwi ne saga e career ọghẹ. A i zẹ bene Destiny wẹ ban ya bene ẹre obọ saga mama ne ọ mu mẹ wẹ for 2 months, ọ wa ru uhunmwu ẹkpa vba. Ọ vbiẹ yan evba. Ovbe kue vbe rhie yan, ọ hiọ rre ọ werriegbe suẹn. Abi egbọ ni wẹ gualọ. Because erriọ i rhie na. Uwa miẹn Pa Eddie Murphy fo ghẹ ghi wẹ saga. Uwa miẹn ọẹn fo, because deghẹ ne ọ na wẹ saga nọ, egbe saga wẹ na gbe orhu live video yi. A ma gu wẹ guan vbene ọ khẹke nian, so nẹ wa create protest ne iyuẹ. Vbe live video. Avbe protest yi yọ ọmwa na gbe vbe live video. Wẹ miẹn ọmwa na gbe iye vbe live video na nọ, ọ miẹn ọ ya wẹ protest. Wẹ ọkpa tobọ wẹ ọ khian gbinna. Igbinna han wẹ la wa. Ọ ya han wẹ ya. Ọmwa ne u ho ne u tẹn mu, ya tẹn mu. Erhọkpa ma lẹ. No be this one wey you just dey dey so, wey you dey use Esther take dey find irrelevant popularity. Popularity no ma make sense, ọ ye Esther gualọ. Eh? Ọ ye Esther ya gualọ. Gualọ emwa ne iran deba wẹ gbe Esther. Wa ma rẹn ọnrẹn. Wa ma rẹn ọnrẹn. Wa ma rẹn ọnrẹn. Ma wi mama o ni ma rẹn ghi ma like ẹmwẹ nọ a. Hello. Eh? Wa tọ kpẹ, la si enu ya ghẹ vbe dọkọtọ baba. Eh, Danmwehọ, e phone wẹ rre, ọ rre speaker o. No wahala, mẹ watch wẹ. Okay. Wa tọ kpẹ mama, wa tọ kpẹ mama, Sister Rita. Wa tọ kpẹ. Wẹ no boss, no man understand this, all those people, this ebo, because they want to be do maze. The reason that many people will be say you don't understand about Benin industry, there's a movie industry down here, you know, is that, well, you don't know the word. You see, Pa Akobe with Akobe with, say the first get problem before. So now that true, now that one, that place, that they follow Esther body. That's what that is. Sandra, Akobe nian with Destiny, they first get problem before. Wey be say Akobe first talk say Destiny swear for her, you go follow back, go collect money. All the money we swear for her, you go collect am. Yeah, Akobe, we take care with Destiny, they get problem for ground before. Because you know the word before, we are the follow them. So the problem, no be only Esther be the problem cause social media. Na the Akobe nian, na e dey everything and Sandra Gbogun, na e dey everything this under. We dey take dey worry Destiny. Egbe wa wo mwẹ. Mo wẹ a watch ẹ na, Esther ba, iran mi ọkpa ta wẹ Esther, no win ẹ na, no. Ẹni rrọọ ni ke danmwehọ iran, mẹ bẹghe emwi ọkpa, ọni ọ sẹ ne egbe na wẹ mẹ. I te gualọ wẹ ghe emwi ọkpa ni a rhie mẹ obọ, I no dey. You will remember say, wa, Akobe ka ta wẹ, avbe Stanley, there is, ọ na mu iran rrie ọghe Olita. Yes. Olita le de Akobe iran, wa watch iran, Olita vbe Akobe iran, iran mu obọ ku. Because ma ni, Akobe na ta wẹ, Olita wa boro. Wọ́n sọ̀rọ̀ mọ́tò dé làwé bo. Ah, wow. And Akobe gonna be between all those things. Don't you tell me already, don't you tell me? Ọdọ vbe ro, ẹmwẹ ya to, ke mọ la ro wẹ, Akobe ghe ọyọn ya to ya mẹ, orhuan ghe Ukeke. Akobe ghe sunu ya gbere diro, because ere diro with Ukeke. Iran gha re up vbe ẹghẹ ni vbe Benin movie. Yeah, they were the top people. Yes, we are talking here, man. Akobe ghe, una watch film, Akobe ghe, it's not, ọ ma free for anything. Ọ wọ ghe lẹ, o bọ lele yan. You understand? That is the reason no one like you know deal with any Albert. Okay, I will not see. All big Akobe ghe down. Akobe ghe rule bu Oduma, Oduma kuti ghe, e pare do e kere. Do ya keto yan. E no chiri ma no yo, all big Akobe ghe down. Akobe ghe rule bu, ọ wan na ghe, do e kere do keto yan. Uda wẹ bi wẹ Esther rre ni sọ, uda, e yoro tọ ni a yo na. Akobe ghe ọ te je. Ye mi wẹ Esther do ni na na. You want to bring Esther down. Completely. Ya, no, ya ka mi ghe Sira Bugun. Ọni ya gbina yi, eyo vbe ru wẹ. Nothing wo, yo every day. Ọ do yo do re, eya gbina Esther ba, yo vbe ru wẹ. Eh? Okay, now, now, now. Say, somebody go say, "Esther do wrong, Esther do wrong, Esther do wrong, Esther do wrong." But me don pass the whole thing. Wetin Esther come do wey una know, wey another person no know? Wa ta ladian, me ma e bẹghe. Nothing dey. Nothing even dey. They want bring Esther down. No, they fight for. Make dem say, well, this girl, Sister Gbogbo, we go for Destiny brother. You need to say Esther. You want me bring Esther down? Make dem say na Destiny bring Esther up. You want me bring Destiny up? You want me Because the matter wey dem just dey complain about Destiny, ẹmwẹ ho, Esther mu khian, ọ ka mọ khuo, girlfriend nọ eho, erhan vbe rri, erriọ fi 419. But me ma bẹghe nene emwa ni do so vbe live video wẹ, e Destiny ni ẹmwẹ ho, wa tama ẹre ne ọ rhie igho mẹ mẹ o. I no see them. I no understand. Oh, Destiny dey o. Me come and come for live video. I ma miẹn ghe egbe iran na wọ mwẹ o. Ita wẹ Destiny dey carry Akobe, ita wẹ Destiny dey carry Akobe. Oh, why they no say you no get money? Egbe wa wọ mwẹ, mama ọghẹ mwẹ igho vbe ẹghẹ ni, ẹghẹ ne ọ na zẹ igho ne iran. A ghi zẹ ne ọmwa vbe nian, ma na do ọghẹ mwẹ igho khuọ mu khian. Don bring all the Akobe be number one wey Destiny bring up. At the end, he say, oh, when we dey speak for now, do money. That Akobe, ne told them at that time. Hey. No be only be musician for music industry o, Akobe yan. For movie o, Akobe yan. He was the follow that. Na only one dey rule for everything. You want to be me, only just dey on top. Amesu one my own still come out that time. Na so we still hear that small boy dey jam, dey follow small boy wey dey come up, dey fine. We no come dey hear that one again. And that one time, Amesu one, Amesu one, Amesu one, aga eni eve ya. A boy ni na te wa dey rise up. Igbinna na wa lele. Enya na wa sun lele, gbinna lele, gbinna lele, gbinna, eve sẹ mu gbinna, mu gbinna, mu gbinna, ma ghi yẹn mwẹ boy nọ na dọ yọ wa sẹ sa, eh. Ọ na dọ yọ. And we dey come bring, we come carry the matter go give. Oluta we no know anything about Akobe yan. He say we go settle for Oluta. Now Oluta dey run for that matter. You know that time when they happen that time. Oh, you say Erriọ, a life now, some people does not understand that. Kherhe kherhe nọ, the young shall grow. Erha nọ ghe dadọghẹ, dadọghẹ should reign in their reign. Eh? Wa ti do kha wẹ, erha nọ ghe ọmwa wa sẹ na lai, avbe uwa ni ka reign, wa kue, wa do ejọ, wa ma na do ejọ ne iran la wa ne uwe. It's very somehow. Sometimes I feel pain inside my heart. I wa no do notice vbe Edo State. Eh? Thank you, my brother. Osanobua bless you. Hello. Hello. Eh? Ọmwa ne ọ reign. When somebody dey reign, it's their time to shine. It's a very understanding issue. Hello. Hello, ma. Yes. Mom, am I speaking with Mommy Queen? Queen Rita, na Queen Rita, yes. Ah, Mommy, God will bless you for this life you dey do. God will bless you. Because if we say make we look wetin, na hatred dem just get. I never call you before for your video. I dey watch you. But this time around, so I really see am say you really dey support wetin good. The race presenter wey dey come out from side, e show say na evil, evil na dey their mind. Ijimi. How person go just carry person matter for how many years? Egbe wa wo mi o. Any kind of national ya we Europe tour. Egwa la egwa. Eh? Many years o, many no man ma kpobọ le. Egbe wo mẹ o. Eh? When I to make a female artist, me, a fan side of, but he want get that very up to the A fan iye to ido increase na imi ni ya we ọba level wa o. Eh? Then imagine you get a love me 3,000 times plus. She's doing all these things to survive. Oh, easy. When one more now, my job where you have doing somebody like this. Eh? Do well, well, every day, every day, every day, every day, we live video you. Easy how you survive. Egbe wa wo mi. We a survive your mama na ladian you wa mo dede gbe ri wa. Ute fi abujo gi e di mo fi obuju e gua. Ọ ma serious ye live video no usual. Wa pa so serious. You have to admit to where your hospital may be. Just now. Eh? Ọ ma je. Thank you for the star, my people. Oriere ladian, ne gua, ne gua, ne gua, ne gua, ne gua, ne gua. Ọ gha le khian, ya gha khue khian. Hey. Esther Edokpayi gha le khian, ya gha khue khian. E Destiny gha le khian, ya gha khue khian. Hi, Osanobua mi. Erriọ vbe miẹn nian. Osanobua, Osanobua deba wẹ, Osanobua deba wẹ. Live video nu vbe na, God bless you. Eh? Nene emwi to idu abalẹ ma vbe gha o. E gang up na bun. Nọ ke tẹmwẹ sa, ọ ma nọ ke ẹ sa u mẹ, ẹ sa wọ na ri da. Ẹrọ. Ẹrọ. Ẹrọ, mẹ ni ke ẹ sa na, a wẹ sa je da, a ni musician ne je da bua. Egbe wa wo mẹ o. A ni musician ne je da bua. Eh? Avbe Sunny Ade, iran ni ebo nọ kpe ne iran. Avbe, ne na wẹ. Esther George, ọ wẹ bọ ye boria, ọ wẹ bọ ye boria. Wẹ wa tama ima din, ọ ria wẹ wa. Yọn si ẹnu na ru hun. Akobeghian, Akobeghian jo da ogu. Akobeghian e ka ye yẹn vbe bo ni ẹga. Ẹghẹ ne imẹ na rre Nigeria before. Ne imẹ na je, ne I na rre Nigeria ẹghẹ ne ima na kpa. I na tie aro ni biẹ vbe Nigeria. Obije Akobeghian mẹ na rrie ukhunmwu mu. Obije. Eh? Ugho gbe sọn vbe evba. Iran eso wa tie irẹn iye. Egbe ọre irẹn ma rẹn mẹ ẹghẹ ne ovbi ẹre, ovbi ẹre ne ọ diọn ne okpia, the only son, okhuo ni, okhuo kpaka wa biẹ nẹ ẹghẹ ne ọ ke si a, the first one na gu iye vbe obọ. Obije mẹ na rrie ukhunmwu mu, ẹdẹdẹ ọre oghe emwi ne I tama uwa na. Ma ni vbe do, je a do do Osanobua. Erha imẹ nọkhua, native doctor ye gha khin. Obije mẹ na rrie ukhunmwu mu, ugho gbe sọn vbe evba. And iye ọmwa esi, iye pa ko bẹ ni ọmwa esi nọkhua. Ma ni fi ọmwa nẹ, a ma miẹn, a ma ya mu usun ya ku ima. Eh? Ọ ghi sẹ na wa khian ovbi ọvbehe, ọ je da bu, ọ je da bu. Kene ovbi ẹre wa ọnọ, odẹ ne ọ nọ la, ni sunu. Odẹ ne ọ la ni nian. Okay, odẹ ọbo ne ọ zọ ni nian ne ọ la ni nian. Ọ ma rẹn. Ọ ma ma rẹn ra? Ọ ma rẹn. Ẹzẹ sẹ ma yi, ọjọda ọbo, ọjọda ọbo, ọjọda ọbo, ọni ọkpa, ọni ọrẹ the offense nẹ ta ru na. Ọni wa offense, erriọ wa sẹ. Woman committed. Ọjọda ọbo. Ẹni nọ gba na fo. Okay, isi, iyẹn wa ghe isi yẹn ghe yẹn gie osu. Iyẹn jọda ọbo. Iyẹn jọda ọbo. My sister, ya suẹn da ọbo nu yo. Because de tu jọda ọbo ba na, ẹgbẹ te mi ya gha ma nu igbọvo na, no reduce vbe gbe uwẹ. Ya zo mẹ, u need it. Ọ si yẹn ghe Sharon yẹn lele khian. Sharon bia mu gho yọ ru nẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Osanobua, ọ wa viẹ miẹn ladian. Ya miẹn ghẹ ẹguo ni, ọ viẹ ẹgbẹ kini ba, iran gha ladian dẹdẹ gbe, iran gha wẹ video ye. Ọ wẹ ma ya fẹ ne Destiny ka friend, ọ wẹ ọ si iran ya wa khin. Wẹ iran ya khian ọse, wẹ ẹdẹ tu wẹ ti ko lẹga vbiẹ rọ hun. Ọni ọ sẹ mẹ na te advice Destiny. Ne ọ vbe zọ ghi zi na kherriọ, ne ọ wa ho ẹre ne ya de oke na ẹna ye vbọ. Egbe ẹre na ya ne ọ rrie otọ. Wẹ ne a fẹ ta na, wẹ ne a fẹ gẹ na, Osanobua. Ọ vbe ke na kpokpo, wa fẹ kpokpo, wa fẹ kpokpo. Wa fẹ ko. Emwi na te depression, ọ de rri. Eh? Ọ vbe ke na kpokpo vbe ẹre te, emwi ne ọ ma suppose to ru. Ọ ya wẹ, esagiẹn flow vbe egbe gẹ ni. Esagiẹn flow. Somebody go say, "Hear from both sides." Which other both side? Is any other person complaining? Ọmwa rhọkpa rrọọ nọ complain. The only, wẹ sẹ je, the only person wey dey complain na this one wey dey say, "Iran gbinna ne emwa." Emwa ne ọ lele gbinna ma ladian do complain vbe Adesuwe. But arhuẹn ọkpa wa ladian wẹ everything gbinna ne ọmwa rẹn na gbe wa since. So wetin dem dey hear from both sides? Wa ma bẹghe ẹre ya. Mama, wẹ sẹ ka, but Osanobua degba wẹ. Kọ ye. Ekene ẹmwata ma gie, ekene ọmwa ma gie ta vbe ẹmwẹ ọgbukoko. Wa te ẹmwata ma yan. The audio, my people, I will finish am later just now. If I come for where I dey go so. If you come tell them truth, they will say, "Na so they wan do you this one. Na so they wan do you this one." U rhie egbe wẹ ye ẹmwẹ rre o. Wa fẹ ko, wa wọ nọ, ọmọ ne uwa gbe kẹdẹrriọ a die ọmwa na agbọn. A vbe wu igbava. E don do. Ọsẹ. Ne uwa ko kpokpo vbiẹ rẹ, a kpokpo vbe ohan fian otọ ne ọ biẹ ima. Wa ko kpokpo ẹmọ. Wa do overdo ẹre egbe. Because ọ de obvious egbe vbe unu agbọn emwa ne ọ ma khẹke ne ọ ladian ne uwa, do a ladian ne uwa. Hello. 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 Hey, mama. Eh? Kọ ye, baba. Okay, ye. Kọ ye, la emwa gha vbe ta na ho ni vbe guan ya ti guan ya. Hian. Ẹhẹn. Wa kọ ẹre ya do nọ gho rẹ. Ma ya tọ ma kpẹ. Ma miẹn emwi ne agbọn na, odẹ mwa sa ọ khẹke nẹ na la. A ghi kpa o, na ghẹ sẹ ẹmwẹ na sa. Ẹmwẹ ne uwẹ ta ni ọ ti vbe fi ẹ, ọ ti vbe fi ọmwa ni werriẹ, ẹdẹ ọ ma sẹ emwi ne ọ ru. Avbe hia rẹn wẹ okhuo na ikpa hin owa ọdọ rre, ẹni okpia kokpia ne ọ lele. Ọ na gha mwẹ okhuo, eba to nọ. Erriọ vbe ye ne okhuo ne ọ dọ ẹre wọ, ẹni okpia ne ọ lele, ọ na mwẹ okhuo, eba to nọ. Wa ma kọla, Osanobua bless you. So, but wẹ na sọghọ nia, ẹki ọghe ọbọ ọghe ọbo na yo na, wa, Esther oghian mwẹ o, ọmwa ni hu ẹmwẹ ọnrẹn, Esther khin. Ma understand? Ekene Esther na rhie abe, e record ne ọ ladian vbe nẹ, year 2019. Record ni ya ghi rrọọ. A miẹn erhunmwu ọkpa ne ma ka la ọghe bo owo olokun wẹ Isago, a kevbe do la do sa na. U ma understand? Yes. A zẹ ọghe ọbo, a wẹ ẹbọ, a wẹ ẹbo ya dọlọ egbe ọmwa yi. Ọ lugha nẹ a rhie eni ovbi ọmwa gha rrie ọghe ọbo. Ọ lugha nẹ a sue eni ọmwa nẹ vbe ọghe ọbo yeye. Ọ lugha. Yes. Okay, dami họ. Wa guan fo ne ugu mwẹ nọ wọ ta kọla. Wa guan fo ne ugu mwẹ nọ wọ ta khian. Ugu mwẹ nọ wọ ta ke kpa o. Okay. So, a vbe guẹ, a guẹ Esther yi gu iyọ ni. Emwi ne ọ khọnmwa wẹ ne ọ ya protect egbe, ghẹ u ya rhie mwa, ẹ u ya tie mwa kọtọ. Okay. U ma understand? Ọni ekene Esther na wa be ni kun na bi? Yes, ọni ọkpa nọ, ọni ọ vbe rrọọ. Ọni ọkpa bẹghe vbọ o. Okay. Ẹhẹn, ọni ọkpa mẹ bẹghe vbọ. Emwi ne ọ kẹ ne ọ wa gu koko vbọ, mẹ ka ta fua sin wẹ. Okay. Agbọn hia na vbe a ru kugbe nẹ. Ẹko mẹ ne ọ ma nẹ na ma sẹ, ọ vbe rre evba ni. Oh, okay, wẹ vbe bẹghe igbọvo vbe uwẹ. Yes, igbọvo rrọọ. Ẹko ma na ma sẹ. U ma understand? Ọni ọkpa wa miẹn vbọ. Ọni. So, de sẹ ladian ladian, ma la agbọn hia vbe rhie unu ba wa lahọ. Iwẹ ita kẹkan, I ma mu ẹsẹ, a miẹn ne ọ wu vbe akhuẹ ne iran ghọghọ, mẹ a wu wa ghọghọ, a wa rre wu mẹ ghọghọ. It's okay. Okay. All right. Danmwehọ. Danmwehọ. Akobẹ gha ru suẹn, Akobẹ gha ru suẹn ma next time yẹn mu rhie ọbo vbe ọghe ọdọ ni wa. Akobẹ, Akobẹ ma rrọọ. Ideje, ọta ya wa nọ, ide wẹ danmwehọ, ọta ya nọ. Audio ni vbe ẹghẹ ni, ne ọ ladian, ne uwẹ wẹ problem na. De emwa ne Esther wẹ ọ gha ru wẹ, ne Esther viọ a rrie ọghọbo, wa ye yere, wa ye te sunu yọ a. Because 219 te na khin mẹ te ọ wẹ ọ gberra nẹ, ma rẹn ighẹ ọ ye rre otọ. La tama ima, de ne emwa ni gha ru wẹ. Ẹ fi iran ye kpẹ, fi iran ye kpẹ till today. Ẹ o, de ne emwa ni gha ru wẹ. Eni emwa ni gha rrọọ, a na ye do a sue eni emwa, ọ ye na miẹn wẹ a dẹrẹ egbe ye rhie ne emwa hia ẹsẹ. Ya sẹ egbe ọmwa ne ọ sikẹ Esther kakabọ. Eni ẹ gha ru wẹ, uwa zio ni. Eni ẹ gha rrọọ. Okay, danmwehọ, eni ya gberra nẹ nian. Danmwehọ wẹ ne imẹ ta na. Emwa ni nẹ, ne eni ẹ gha ru wẹ, eni ẹ nọ tota complain na. I gha rhie ne iran rrie ọghọbọ a. Ẹ, eni ọ tota complain. Okay, wẹ Ideje, Ide, wẹ mudia ẹrọ ṣe. Ide, ẹrọ ṣe. Cause a ma na kota kere kere a miẹn otọ re. Ẹ, eni ọ complain na, eni ọ ru live video a guan na gha rhie ne iran rrie ọghọbọ. Ọnọna ne ọ suẹ ẹdẹdẹ gbe na kẹkẹ vbe ọsọ ni Turkey, eni iran vbe a ru audio na rrie a rrie ọghọbọ a. Ẹ o, eni ma zẹdẹ aro. Eke, eni ma rrọọ. Ọni mi wẹ agree with him, ma vbe uwẹ nẹ, ma agree nẹ nian wẹ ma rre ototọ re. Emwa na suẹn ni vbe uwẹ vbe rre ototọ re. Yes o, yes, emwa, yes, emwa na. Okay. Okay, wẹ danmwehọ, sisi wẹ ghi agree nẹ ye. Wẹ vbe miẹn osovbi Ẹdo, de wẹ miẹn eke na lalo ne ọmwa ne ọmwa vbe okhuakhua, Ẹdo ne u kere. Ẹ o. Ọmwa ne Esther, de Esther gele offend ọmwa, emwa ni offend wẹ ne ọ do rinmwian na. Mudia, wẹ mudia. Ide. Wẹ miẹn eke na lalo ne ọmwa, okhuakhua i mu ọmwa nu, wẹ ya lalo ẹe. Ne ọmwa ni a ya mu lalo nu, wẹ ya lalo ẹe nẹ, wẹ miẹn ọdẹ. Ide ni rhie wan ni yọ, ide ni answer evba ni. U ma, uwẹ emwi hia fẹ, emwa hia ne ọ suẹn ni yi ni. E community iran ye. E colleague iran hia, e ọkpọkpa iran hia khin. Uwẹ, ke isi iwinna ni iran hia, iran ye. Ke ne ọ wan okọ vbe okaro, ne eni ẹre gha ru wẹ. Enọ. Okay. Ọni mi, emwa ni, according to your own explanation, emwa ni ọ gele mu ẹmwẹ Esther de ye obọ avbe asẹsẹ ne udo ne ọ rre na vbe kita nọ emwa kan na. Ẹ wẹ ya, ẹ wẹ agree na. Ẹriọ, ẹriọ. Vbene uwẹ vbe ye ye na, wẹ na ladian ba. Mẹ i vbe titi rre. Esther ladian, wa la wowo. Iran ghe emwi na sọnnọ uwa. Since year 2019, eba ye ni khian. De a wẹ vbe gbe, a wẹ gbe egbe ma vbe ka rrọọ, ọ na do deba ẹre. U ma understand? Ọ ladian, ọ ta, a rinmwian iran. Ọnii ọkpa emwi ne ọ wa gbe ukoko ne ọ rre evba ni ọ vbe rrọọ. Okay, danmwehọ. De Esther na i vbe do kha wẹ ghe company iran na offend irẹn since vbe emwi ne iran wẹ irẹn re. Ọ khẹke nene vbe rinmwian Esther, abi? Yes o, vbene u tuse sẹ emwi ne ọkpa ne ọ rrọọ ne gia settle. Ọnii na gha wọ ni. Vbe iran ghi ye settlement eke na, na ya sẹ, wẹ na do settle iran vbe iduẹ ye ke mwẹ. De emwi ne ọ si ẹre ne iran ma na ghi kue na settle, Akobẹ na wẹ gẹ na ma na rre evba ne gha settle ẹre. But eni ẹre ma ru wọ dio. Eni gberra nẹ, u ma understand, ma ni rhie, wa ni rhie meet iran, ọ khẹke ne uwa tie yọ. Wọn ma ni vbe call yu wẹ, a vbe call. Gu mwẹ tama wẹ ye. A vbe call. Gu mwẹ tama wẹ. Eke ne ẹmwata wa je vbe ẹmwẹ na, wẹ ta ẹre nẹ ban. Wẹ Esther Edokpayi iran ho ne iran yọ iguẹ against her own will. Ne iran viọ iguẹ tuorre. A i viọ iguẹ tuorre, a mu uhunmwu tuorre. A de emwa na gbọn, ọ ma vbe ne imẹ ye, ọ ma na ye by force gualọ igue imẹ ne werriegbe miẹn. E conscience mwẹ ọ tama mwẹ ghi offend ọmwa, I ya rinmwian. E conscience mwẹ ne Osanobua judge mwẹ a dia agbọn. Ọ gha tama mwẹ ghi offend wẹ, I do rinmwian wẹ. But e conscience mwẹ ma na tama mwẹ ghi I offend wẹ. I na rẹn ghe te stand on my right. You will never force me and get it. Okuo ni should be everlasting. A ya gbinna sẹ ẹdẹ na ladian, akpa ya gbọn rre. Ọnii ọmwa ne ọ rẹn right ẹre. So, iye, ne uwẹ ta ni, Ẹdo, a na settle ẹre live video. So, emwi ne ima ta na, emwa ni ladian ni do a gbe Esther na. Iran ma do a guan wẹ, emwi ne u ta, ọ audio wẹ ne ọ ladian ya lele uwẹ gbinna ba. Mẹ ka tama iran vbe ẹdẹrẹ na, wẹ iran khẹn ghe vbe ebisu ọkhẹn iran, iran do tama agbọn ebisu ọkhẹn iran. Iran rẹn ghe ọkhẹn iran tama agbọn, iran gha khẹn iran na do khama ima wẹ, izẹ ọkhẹn iran, izẹ ne ima miẹn ma guan yi. Ne uwẹ ta na, ne ọ rre uwu ekhọe uwẹ na, ima ma rẹn ọna. Yes, ekeke ne ọ gbe ukoko vbe ẹmwẹ, ọ lọghọ na guan yi. We no know this one. We no know am. Somebody say, "Rita, your conscience have been bought." By who? By who? Who buy am? Who buy am? Ni vbe bọ vbe odẹ la wa egbe vbe agbọn. Who buy am? He's thinking. Just continue doing your thing. Eh? Sarita. Low your own. Esther. Mẹ a lua. La wo wẹ kọ nọ kọ fo ba ihian nọ ta. Yes. Ekọla nọ wẹ Esther viẹ ne ọ ma rrie ọghọbo. Iran wẹ emwi ọ si emwi rre. Thank you. Ẹ record ọghe Esther, a kpe. Ẹ a kpe. A ma kpọ ọghe emwa ni kẹ. A ma miẹn. Emwi ọse evba, a ghi hẹn nene do vbe iyeke, vba na miẹn ghi iran ma na kpọ ọghe iran ni, ya na miẹn ọghe Esther ya do kpe. Thank you. Ọni iran gu mwẹ fan unu, Akobe ghi iran viẹ ni ọmwa jọgọ bu vbe uwu sia. Ọni iran ya wa gbe ye egbe vbe ọ rhie eni ọmwa ye ọghọ bo na, ọ rhie eni ọmwa ye ọghọ bo na yi. A gheghe wa tota rhie eni ọmwa rrie ọghọ bo. Ọ na do tie si vbene isi ọ ni sa. Rhie eni ọmwa ye ọghọ bo. Si vbene isi ọ ni si. Ẹ do tie egbe ọna, si vbene isi ọ ni si. U rhie eni mwẹ ye ọghọ bo, ivbi avbe bọ miẹn obọ wẹ vbe egbe vbe rhie eni wẹ ye ọghọ bo. Erriọ sẹ, vbe a na miẹn ọghe Esther ghi do a miẹn kpe, iran kpọ ọghe Sandra. Oh. Iran kpọ ọghe iran nian. Ọni iran gie ẹmwẹ na rẹn wẹ vberriọ, if not, ne otutu ẹ do tue vbe social media. Akpoi, iye wa gie tue. Gbalẹ nọ tota ghẹ. Wa gie wa tue na wa na je vbọ. Because evbe ni vbe Ẹdo ye. Ọmọ na tue na zanzan ebo. Na bẹghe emwi rhọkpa ru ẹbo, oghe wa nọ vbe Ẹdo. Ọ wa tue, a wa bẹghe ẹbo, ẹbo ya ye kpọ. Eri ya gu vbe Ẹdo di. Ọ wa gheghe tota, ẹdẹ wa gbe. Ọ wẹ eni ọmwa na ye hiẹn rhie ye ọghọ bo. Dọ ọmwa ni ma ka fi ugbe a. Ẹhẹn. Avbe uwa ni kọla to na na, ẹ na mẹ te rre ba wa kojọ o. Ọni mi wa ni ru owa. Wa emwi ne ọ bun nọ si unu. So you people should let the sleeping dog lie. It's getting too much. Because ọni iran do si okuo nọ, ọ do si emwi ne ọ khua ye otọ. Wa ya ni wa viẹ eni emwa ye ọghọ bo. Ẹ, I ma ọnọ na sọ mwẹ vbe industry. I ma ọnọ na sọ mwẹ vbe industry. Ẹ iran sua, bi ẹ iran mẹ nene sa odẹ. Iye mwẹ, agbobiri. Wa dia sẹ evba o. E ya khian ohoha o. Because nene ni khian too much gbe nian. Wa ẹ tuẹ ese evba o, wa kọ, wa la ọ je. Wa ye da yi mẹ kherhe. Episi ma e gualọ, wa ẹ tuẹ ese odọ. Izi na wi yẹn hẹ wẹ vbọ. Maybe eke ne ọ khian si iran ni a rrie. Ọ si iran wẹ ladian. A with evidence nọ. Ẹ ne kherhe. Kọ je. Ọ ma je. U de vbe wọn ta. You see, sometimes it's good when something is on ground, you look for peace. A peace ọ te ma sẹ. A peace ọ te ma sẹ, rhunmwuda, a miẹn emwa ne ẹmwẹ san vbe onisan. Avbe isẹn eso ne ọ ye gbọi gbọi, wa gie do vulo ladian, vulo ladian nẹ, ẹ ghi mwẹ do ejọ. Yeah. Ẹ ghi mwẹ gu onisan, ẹghẹ ne wa wẹ live video ya na viẹ ya ladian. Emwi ọkpa mẹ believe vbe egbe ivbi live video presenter na, iran ni support uwa na. Ne uwa gbinna khian dẹdẹ gbinna. Emwi ne ọ rre uwa ni san iran gualọ, ke uwa ne iran support, ke emwa ne iran support. Hello. Hello. Hello, sister. Yes. Mama. Yes. Wa tọ kpẹ, mama. Eh, baba kọ, egbe vbo? Ọmwa ye sẹ, mama, wa tọ kpẹ. Kọ. Okpodọ kọ ma wẹ, Esther, iran kpọ je Esther 2019. Mama, God bless you. Osanobua gha deba wẹ, ju wa wẹ ka ọdọ, a rre ọrria wẹ, mẹ ko ya rria wa. Isẹ. You see that woman kọ ma, ọdọ a ta wẹ, 2019, ọ ju ẹ do a kpe. Wẹ unu tama wẹ, ọ ni a kpe na. Okay. Ọ sẹ, ẹ ma ta maybe, but Esther, so, Esther, wẹ go mother Esther ga ru wẹ. Esther, you show anybody near. Why na na mi ẹghẹ sa mu show yo to ya na ije mọ di ore. A do a ye le lufu 2019. A ma ke do a de o. Ẹ sẹ wa wẹ ko, o, you. Mẹ a rẹn emwi ne ọ rre uwẹ, eh, oh. We better, we know. But u best a kuku. Ọ ma rhan obọ ye second re. Ẹ ma ta lele nọ a. Wa na wọn. Na wa. Isẹ kevbe uwẹ. So my people, this show na to be continue. Yes, to be continue wa nọ. Because mẹ ma bẹghe emwi ne uwa gbe saba. Wa ka si ovbi ẹre lele ẹga, evba na ba rri nẹ. Wa si ẹvbo la video so te nakedness ọdọ ẹre wa mu ladian. Wa do mu ehia fia da. Wa wẹ different kind. Wa ghi gualọ na. Esalabua. The time wey Amaesi woman just come out, that boy, if he sing, eh? Ọ gọ si wan vbene a ghe epa Akobẹ. Ọ gele sẹ urhu, urhu ne ma na wa vbe miẹn igbinna, igbinna na vuerhan vuerhan. Ehe. Ọ miẹn mwẹ emwi ne iran jaje mọtọ o. Ọ miẹn mwẹ emwi ne iran jaje mọtọ o. Wẹ ne ọ sẹ emwi mẹ o. Urhumwẹ ọ ya si wan o. A na wa gbe, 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 gbe. Ọ na ye emwi na sa mẹ dọyọ. Maybe boys na iran gha ye ẹvbo ebo yo rre different place nẹ ne iran vbe na guan na. A ma werriegbe rinmwian iran, mẹ ma ghi kun ẹdẹ ni ye exist ma wẹ sẹ. No way. Eh? Anybody ne ọ wa rise up vbe Ẹdo ne ọ wa do khian ukpọmwa, ne a wa rẹn ni rẹn, ọ wa igbinna wa dee. A wa gbinna, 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 rhie emwi ya wa ọti. Egbe eban, oghian Esther na wẹ ẹ i rẹn, a ma na ivbi a rẹn mu vbiẹ rẹ. Eya na ye gbe ban, maybe wa la na ya wa vbe do ye. I Osanobua, erriọ uwa ye a. Hello. Hey, my lady, I greet you. Kọ je ne ukpokhuo. Baba je, ko do wẹ si akabọ ghẹ. Wa ta na wa onu wa ni gbe. Ba woman ni nọ ka tie sin. Ọ wẹ ne Esther do rinmwian. Wẹ ne Esther ọ rhie eni ọmwa. Ọ rhie eni, okhuo rhie ọmwa ọgba, iye Esther ni ghi rhie eni ya. Ẹ ma rẹn vbe iye mẹ. Okhuo ọma fo. Story na. De emwi ne iran gualọ vbe gu Esther na, ọ mwẹ emwi ne ọ rre iguọ ne uwa, ne uwa zọ ya. Because e la video na vbe ye. Any small thing, come and apologize. Iran wa, iran ye, iran guẹ nẹ, iran ye, iran khian ne zuọzuọ. Vbọ si ẹre? Akobẹ vbe Sandra, ọ koko ẹmwẹ na, iran khian vbe dọ ẹre yọ. Iran underground, ma miẹn a slow poison, slow poison. Slow poison. Wẹ na kobẹ rhie obọ igho dukhu, dọ ma rhie eni ọmwa rhọkpa yọ ọghe ọbo dẹ. Ọ di ẹn ru ẹbọ, ọ di ẹn ru iyeke, wẹ ne iran rhie obọ dadu. Iran ẹ ti ladian, iran ẹ ti ladian. And they will never bring Esther down. That is the most important thing. But ma miẹn iran, avbe four witches ni, four witches ni nọ wa rre. Nọ wa ya rre different country. E barking dog a tie ni, avbe kita ne ma kọn. Ẹ ni barking dog. Ivbe Facebook ni gualọ. Green snake under the green grass ni. Ma miẹn nọkpa nọ fua ẹghẹghẹ vbene a gho fe ebo nọ, ọ guan nọ dẹ tẹ, tẹ vbene ọ mu yan nọ te unu. Eh? Ọ wa zẹ yan, ọ wa zẹ, zẹ, wa he wẹ vbọ. Iran i mu yan ẹbọ nọkpa ne ọ ma vbe ma nọ wẹ, Michael nọ wẹ irẹn ye ghẹ. Exactly, Iyosayi. Just the same way. Destiny, baba, baba Destiny la, sisi wi ẹ wẹ vbe gbe la, wa tọnọ ekhere, tọnọ. Gbẹgbẹ ni ma ghi yin nian, la wo wo, mu ekia gie. Ọ wẹ irẹn ọkpa ekia vbe ọ si irẹn ya fẹ gu wẹ ya fo, wẹ wa vbe yo. Book night ọkpa vbe hotel, wẹ vbe record o, ya wẹ ekia nu wẹ wẹ vbọ. Understand? This is one and then you go, if you ma wẹ bọ ke do, ọ ke do hẹwẹ. Ẹghẹ ne Israel na ọsọ vbe ẹvbo ne ọ zẹ odọ ma ru, ọ du. Ọ ma du. Wẹ kie gu wẹ na ghe gbuẹ, da ma ya mu osun ya khuọ wẹ, da ma kpe wẹ ọhun, a ma ye kọghọ ya na erhunmwu ẹdẹ. Ẹmwẹ ovbi oguọla vbe iko. Ẹmwẹ ovbi oguọla vbe iko. Ọ wẹ ne ọ sẹ ọmwa ye, a miẹn kere ne ọ sẹ ọmwa mu ọmwa ne balọ, ọmwa ne ọ sẹ ọmwa uderu. Erriọ Ẹdo ya kpeta, wẹ ne ọ sẹ ọmwa wẹ uderu. A le erhunmwu, a wa wi egbe ye egbe ọmwa ne ọ sẹ ọmwa nọ, ne ọ gha uderu rre, a wa. A rhie ehe yan, ya wi ga ye, emwi rhọkpa ẹse unu na to dee. Ija. Ọ go too much egbe. Wa wa testa gbe, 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 gbe. E platform na ghi mu Ẹdo movie star a de nẹ na, wa ghẹ ghi gbian. Ọni ma vbe suẹn nodẹ, vbe iran kha igho do borrow igho nọ ya do olokun. Iran wa do borrow igho nọ ya do olokun, e gele wa vbe ladian na wa vbe gree. Iye Osanobua, e big girl, 200,000 kẹkan. U ma miẹn rre ladian na vbe ya mọmọ wa te ya ru olokun. And emwa ne uwẹ wẹ ma na ghi iran wẹ bo, iran rhie eni ọmwa jọgọ bo, the same place wẹ jo ne uwẹ na te ya mọmọ igho ne uwa ya ru olokun. Ọ wẹ wa miẹn nene igho rhie ne irẹn, but wẹ te jo ya mọmọ ne u ya ru olokun. A ma ghi miẹn rhie nu. Ah, wa wẹ saga wẹ. Evidence na vbe do ladian wẹ. Uwẹ ekene, wẹ ne Destiny ya gualọ kama nuẹn, ne a na gbe igbe ya gia. Ija. Anytime you come to Germany, I'm your number one fan. Ọje, ẹ ne kherhe o. Ọ na tie ukumi ọ ukuyu. If people talk to people, people understand. If you do lose ọmọ. Ẹ a tie rọ na. Hello. Kọje. But like, emwi eva kpẹ wa mẹ ni khian ta o, emwi eha. Epa Destiny. Ẹmwẹ ke nọ khe, ẹmwẹ nọ ye ọkpọkpite ni ya ru. De nọ khin vbọ yi? Ọ wa wu nọ, ọrẹ ita, wu nọ kẹ na ya wu, ya biẹ si ya. A ma fian nọ ni vbọ, ẹmwata na gia settle. Ọ khẹke nọ ni wa ye vbọ ye, ẹmwata ma wẹ na ẹtin yan. Akobiri, a ti mu igbinna ni o, egbe ma ya lo a vbe live video na. And the other one wẹ nọ miẹn akhe nọ rrọọ. Esadoka ni irẹn mu ya wẹ handbag lele ya khian. Irẹn wọ ni. Ehe, aturu akporo. Irẹn wọ ni. Ọre Esadoka, ọ ya khian handbag ọsọvbokhan ẹre vbe owa. And that ọghe zọghẹ, wẹ zọghẹ, e Destiny vbe zọghẹ vbe edian. Ọ ma te khẹke ne emwi na si wahala, 'cause ọjọ ọjọ a te gha re. Destiny ye Esther ye emwi a si ẹghọ mu lele egbe khian. Akobẹghe na mu Esadoka, Akobẹghe mọ khuo. Aturu, aturu, ẹmwata na wẹ wa ye ẹbọ, wa bẹghe ẹse o. A wẹ caller na ma vbe Facebook na wa ye wan ko. Ehe. Destiny, my brother. Ọ wẹ wẹ egbe wẹ ni iran ma miẹn ẹdẹ ni gbọvo wẹ egbe Chris. Ọ ye vbe iran izẹ ye rọ dọ so. Ẹ rhie wẹ, ẹ rhie wẹ. Ọ mu wẹ fua, I ghi wẹ marriage vbe Nigeria na lu ota agbọn na ya na check iran, iran na solo, solo, solo. Mẹ na da, I na rhie moment nọ. So te I na mu eboba, I na mu ẹkun khua rhie swimming pool. Ọ na wẹ egbe ji iran sa vua, iran na gha so. Yes, na. Esther and Destiny, they are helping each other. A manager ghe no, iran ye va promote egbe iran. Danmwẹ ọ je, a wẹ e Destiny mwẹ igho, okay, do wa wẹ mwẹ igho, ọ mwẹ popularity. Wa wẹ Esther mwẹ igho, Esther, money plus popularity, it become success. Abi? Exactly. Money, popularity, success. And ọni wa ma miẹn na, wa ma miẹn ikpia nọ mwẹ money, wa ma miẹn nọ mwẹ popularity, minus money, minus popularity, zero. Minus money, minus popularity, zero. Then Esther own plus money, plus popularity, good. Ija. Equals to something. Ije, matter na to be continue. Na ebo dey call this one to be continue. Saga ye ye. E na tie uwẹnmwẹ. Uwẹnmwẹ nọ sa ke a tie egbe na, a egbe na tie saga. E matter ni audio ne ba ma ikpe efo. Ẹhẹn. Ọ sọnnọ mwa. Egbe wa wọ mwẹ. E matter na do khian. Ẹ ne kherhe, wa wa settle ẹ. So kpẹn sa wa de otọ fo, ọni ọ si settlement, I la wa ni a ma na khian mu ẹ. Ọni ọ wa settlement ni wa gualọ. Wẹ na nọ wa rre Italy nọ na, wẹ na nọ wa rrọọ na, wẹ mẹ a wa tẹn mu, I wa mu ẹre ma. Mẹ wa gu wẹ khian vbe okhuo kẹzẹ. Mẹ a wa mu wẹ ni wa gua wẹ khian vbe okẹzẹ. Because ọ wẹ a do too much egbe. Wẹ wa vbe sẹ na ya rrie evbare. Vbene uwẹ a ya ma vbe a vbe a yi wẹ. Eh? A wa yi wẹ, wẹ wa sẹ na wa mu ju, a wa gu wẹ khian. E live video na ya vbe deba mwẹ gha wẹ. Ne ọ wa vbe ladian wa vbe ya so Rita o, sẹ obọ o, egbe ma rran iran wa vbe ya so mẹ a gu wẹ khian vbene a gu emwi a tie vbe okẹzẹ. Mẹ a i zẹ gu wẹ, gu wẹ, gu wẹ, gu wẹ. Ẹghẹ ne wẹ a vbe rẹn wẹ emwi ne uwẹ wẹ ọmwa ẹre na, ẹ ma. It's getting too much. Ọ wẹ bun gbe la wa. Abi wa ma vbe dẹ ọmwa ni gbe ikpan vbe odọ ne uwẹ miẹn ọkpa vbọ ne ọ mwẹ igho. Eh? Iwinna Destiny, everything, Destiny, Destiny, ẹmwẹ ne u ta rhọkpa i ghi gba vbe unu. Ba vbe Destiny. Go and check your words. They are no longer matching up. Wa wẹ sẹ vbe Ẹdo ne uzọmọ. To be continue. I vbe rre emwa ban do tota yọ. Ọ so o, ọ ma so o, ọ saga o, ọ ma saga, ọ talọ, ọ ma talọ o. Ọ ma change emwi rhọkpa, no be today we start to dey see saga. Saga na talk. Ẹdẹ nẹ na, emwi ọkpa nọ wu. Agbera evba nẹ. To be continue, vbe Ẹdo ne uzọmọ, we must see the truth. Ima must to miẹn ẹmwata ne ọ rre ototọ yi.